Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining Lasa 11. Welcome sa pagpalagad sa Bombohan ay Sud to sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the #1 most trusted radio network kinakadra ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Abril 30, tuig 2024. Sa gihapon ini mo lang mga kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapuna dalakuan karon nga mga balita, Iloilo City Traffic Management Unit magbantay sa mga dalanon para nga magpangdakop sang kulurom nga salakyan nga mga biyahe. City government buligan ang mga drivers nga ma-displays may kantanan sa sining takop na sa ligwa nga ginhatag sa mga driver para iya nga pa-consolidate may kantanan man sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, 5th District Congressman Buboy Tupas, hindi pa siguro kumasailos ang partido. Magadipindi ko no ini sa desisyon sa mga kopdanan nga alkalde kag ni 4th District Congressman Ferg Jabiron. Sa iban pa nga matalupang doon nga mga balita, Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. magadraft sa executive order para ipatuman ang pila ka mga practical adjustment para sa mahagan-hagan ang epekto sa tuman kainit sa subong at tiyempo. Ini para iya sa mga mamumugon. Sa aton sining nga mga taga-palamati, nagapadayon man karon ang 2024 NBA playoffs. Kung sa diin, sining lamang nga aga, gin-sweep sa Oklahoma City Thunder ang New Orleans Pelicans sa score nga 97-89. 4-0 ang score. Ang Boston Celtics nagpangibabaw man kontra Miami Heat sa score nga 102-88. 3-1 na karon ang score sa serye. Ang Boston nagapanguna dire. Makahalawat-hawat man karon sa aton sining mga tagpalamati ang nagapadayon iya bago gilamang nagtakop ang third quarter sa tunga naman sa Los Angeles Lakers kag Denver Nuggets. Kada hampang umpisa iya sa nakaligad sining adlaw, no? Kada hampang sa Lakers kag Denver Nuggets ti do or die game ni para sa Los Angeles Lakers. Sa aton sining mga kabumbo sa karon, abanse diri ang Denver Nuggets 81-79. Makahalawat-hawat sini Badwa kay ti subong balang adlaw magmarka or magasugod ang tion sa pagpahuway kag pagbakasyon na sa Los Angeles Lakers. Ukon may tsansa pa sila Badwa nga makabawi diri kag masecure ang ikaduha nga kanalangan batok sa NBA 2023 defending champion nga Denver Nuggets. 54 minutos na nakaligad sa takna sini nga Lasa 11 sa mga kabumuta. Padayon lang kamo iya sa paghimo sa inyo sini nga mga entries para sa Buena Mano Salvo Year 18 na promo. No? Sa aton sini mga kabumbo, inyo sini nga mabatian sa tagsa sini iya ka mag-claim sang premyo. Aton sini mga studio draw winners. Kung sinin 5 ka gatos, 500 pesos cash ang premyo ang nagahulat diri. May ara pa sa 500 pesos ka cash balor sa gift pack. Sa promo iya sa Bombo Radio gabakal ka pa lang yung proof of purchase, engineer, no? Sa promo sa Bombo Radio gabakal ka pa lang yung proof of purchase, ang premyo mo nagahulat niya simo. Gahimo ka pa lang yung proof of purchase, ang premyo ya nagahulat na diri sa imo. Why pa ya malawag ang why ka pa ya magabutan sa daily draw? Ang premyo ya nagahulat na sa imo. Amo na yang mga pa-promo diri sa Bombo Radio. Premyo nagahulat sa winner, hindi kaya winner nagahulat sa premyo. Lain niya sa iban siniya nga tulotiksan nga lang nga si oy nagdaog ka ko alam di mo sini nga premyo sa masunod nga semana. Oy nagdaog ka padala ka lang namon na load anay kay do dason pa to dason pa nga semana shipment sa nga premyo.
Nalang-alang gid. Oh, why nga sa bokabularyo sa mga promo sa Bombo Radio? Gatupa na ya sa nasiling ko gani bakal ka palang proof of purchase ang premyo ya nagahulat na diri sa imo. Sa barangay draw naton sa aton sining mga kabumbo tutok lang kamo diri para nga mabalaan nyo kung sa diinta sa sunod nga barangay magapatigayon sa aton sining iya nga barangay draw by May 4. May 4 Sabado ina mo, no? Sa aton sining mga kabumbo. So, bro, bantayan nyo lang tutok diri sa Bombo Radio para nga mabalaan nyo kung sa diin kita masunod sining nga barangay magapatigayon sang barangay draw kay sa barangay draw na pulo ang mga daog sang tag-1,000 ka peso sa cash kada isa. May mga pahampang kita dira kung sa diin ang premyo Cashman Banwa. Ate, simple lamang imuon sini magtipon lamang sa mga produkto katulad sa Casino Ethyl Alcohol 99.9 na germs patay. Alaga ang kamay isa ka kapsilo kung selyo kung label sa Casino Alcohol in any size or variant. Isa na ka-entry. Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Isa ka product sticker kung kupon nga may Bombo promo title. Sarang na nga mangin proof of purchase. Silver Swan, tama ang timpla. Isa ka standard pouch ukon paper label at least 3/4 size. Sa Silver Swan soy sauce ukon sukang puti. Sarang naman nga mangin proof of purchase. Surf powder liquid ukon Fabcon. Singling pero di mamahalin. Isa ka empty sachet sa 65 grams cherry fresh. Ukon isa ka empty pouch sa 64 ml liquid rose fresh ukon empty sachet sa 25 ml Fabcon Blossom Fresh. Speaking sina Banwa, Aryo, may winner kita sa mga masuwerte katagdaog sa aton sininga Daily Draw. Buena Mano Salvo Year 18 ng Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Ginawyatan naton diri ang tagdaog sa aton sininga Daily Draw sa Buena Mano Salvo Year 18 promo taga Don Francisco Village sa Haro. Yes, sininga proof of purchase surf powder cherry blossom 60 years old. Congratulations Dadita Gulmayo. Dadita Gulmayo, ginaway ikaw ni Bombo Cham. 58 minutos sa kaligad sa Takna sininga. Last 11 may 24 oras ikaw sa pag-claim sa ibo sininga. Premyo nagaulat na diri sa imo 500 pesos cash plus 500 pesos kabalor sa gift pack. Saluat, congratulations Dadita Gulmayo sa Don Francisco Village. Haro proof of purchase surf powder cherry blossom aton FDA gintambugan orang aton sininga Daily Draw gintambugan sa aton FD representative Ma'am Gemma Tabiano. Dugang ang mga balita kag impormasyon, bantayan sa maraming pagpalayag sa Bombo Aray sa Auto, paghanapos sa Bombo Network News. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Fast Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition. We're broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Martes, ika-30 sa buwan ng Abril taong 2024. Sa ating mga headlines, panibagong phreatic eruption na itala sa Taal Volcano. Ang Luzon at Visayas Grid naman ilalagay muli sa yellow alert ngayong araw ng Martes ayon sa National Grid Corporation of the Philippines. Prangkisa ng mga public utility vehicle na hindi nakapag-consolidate mapapawalang bisa 1 o 2 linggo matapos ang deadline ayon sa Department of Transportation. Isang araw naman bago ang deadline ng Public Utility Vehicle Consolidation, dismayado pa rin ang ilang driver sa naturang programa. Iba pang mga reaksyon, alamin mamaya. Samantala, alkalde at vice-alkalde doon sa Antique nagsuntukan dahil sa away daw sa pagbibigay ng ayuda sa mga residente na apektado ng El Nino phenomenon. Sa international news naman, 4 na law enforcement officers patay at 4 na iba pa sugatan habang nagsisilbi ng warrant sa isang criminal na wanted sa illegal possession of firearms doon sa North Carolina. At sa ating NBA update,
Naging big night nitong si Derek White, nagdala sa Celtics sa 3-1 edge sa kontra naman sa katunggaling Heat. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nakapagtala ng panibagong phreatic eruption ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology dyan sa bahagi ng Taal Volcano ngayong araw lamang yan mga kabombo. Umabot ito sa 1,200 meters ang taas at katamtaman lamang yung pagsingaw na napadpad naman sa may kanlurang direksyon. Nai-record ito kaninang bandang alas 3:20 ng madaling araw ngunit na-verify nitong umagala ng mga eksperto mula dyan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ito'y tumagal ng 3 minuto base na rin sa kanilang pasilidad. Kaugnay nito ay nakapagrehistro ang naturang tanggapan ng 5 volcanic earthquake, kabilang na ang 4 na volcanic tremors na may haba na 2 hanggang 3 minuto ang itinagal. May sulfur dioxide flux na namataan din at na-detect ang kanilang mga pasilidad. Umaabot naman yan sa 2,671 tons kada araw at upwelling ng mainit na volcanic fluid doon sa naturang lawa. Patuloy naman ang babala ng mga eksperto na iwasan pa rin ang paglapit sa Volcano Island kung saan maging ang mga sasakyang panghimpapawid ay hindi pinapayagang dumaan ng direkta malapit doon sa may airspace sa katapat ng naturang bulkan. Muli namang naglabas ng magkahiwalay na abiso ang National Grid Corporation of the Philippines kaugnay sa muling paglalagay sa Luzon at Visayas Grid sa Yellow Alert ngayong araw ng Martes, Abril 30. Sa Luzon Grid, papairanin ang Yellow Alert mula alas 2 ng hapon mamaya yan hanggang alas 4 ng hapon at mula alas 8 ng gabi hanggang alas 10 ng gabi. Ito ay dahil pa rin sa available peak capacity ng grid na nasa 14,950 megawatts kumpara naman sa inaasahang peak demand na 13,902 megawatts. Samantala, ilalagay naman sa Yellow Alert ang Visayas Grid mamayang alauna ng hapon hanggang alas 4 pa yan ng hapon at mula 6 p.m. hanggang 7 p.m. at mula alas 8 din ng gabi hanggang alas 9 ng gabi. Meron namang available capacity ang grid na 2,881 megawatts kumpara sa peak demand na 2,580 megawatts. Samantala, una namang sinabi ng Department of Energy na ang unplanned power outages na naranasan ngayong Abril sa mahigit 32 planta ng kuryente ay record-setting kung saan nasa 1,811 na megawatts nga ang nawalang supply ng kuryente. Mahigit doble naman ito sa dating average lamang na 700 megawatts na nawala noong taong 2019 at nakalipas na 2023. Sa karagdagan pang balita, mapapawalang bisa ng prangkisa ng mga public utility vehicle na hindi nakapag-consolidate sa loob diyan ng 1 o kaya ay 2 linggo matapos ang pinalawig na April 30 deadline ay niyan sa impormasyon ng Department of Transportation. Nilinaw ng Transportation na Undersecretary na si Ferdinand Ortega na hindi pa agad huhulihin yung mga unconsolidated na public utility vehicle at pagkatapos yan ng deadline. Anya, bibigyan sila ng due process ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung saan i-isyuhan ang mga ito ng show cause order para naman pagpaliwanagin ang mga operators at drivers nito. Kaya taabutin na niya ng ilang araw o kaya ay linggo para masabihan sila na revoke na ang kanilang prangkisa at hindi na maaaring makapasada pa. Hinimok naman ng Department of Transportation ang mga hindi nakapag-consolidate na operators at drivers na huwag nang ipagpilitan na mamasada sa oras kung wala na itong prangkisa. Nanindigan din ang Department of Transportation na matatapos na ang consolidation ng public utility vehicle ngayong araw at hindi na ito papalawigin pa na kahit ilang araw pa batay sa kahilingan ng ilang mga grupo.
Samantala, advisory din po dahil suspendido ang pagpapatupad ng expanded number coding scheme bukas po yan, araw ng Miyerkules, Mayo 1, kasabay na rin ang pagdiriwang ng araw ng paggawa o Labor Day. Ayon yan sa abiso mula sa Metropolitan Manila Development Authority. Ang Mayo 1 kasi ay deklarado ng Palasyo Malacanang bilang isang regular holiday. Inabisuhan din ng Metropolitan Manila Development Authority ang publiko na saan man ang inyong destinasyon, lagi pong tandaan na planuhin muna ang biyahe, sumunod sa batas trapiko at mag-ingat din sa pagmamaneho. Samantala ay nagkaroon ng direktiba at mga pahayag ang Task Force El Nino at pinawi nila ang pangamba ng publiko kaugnay sa krisis sa tubig o posibilidad ng krisis sa tubig dito sa Metro Manila. Ayon sa Government Task Force, mayroong mahigit sapat na supply ng tubig dito sa rehiyon sa kabilayan ng epekto ng El Nino phenomenon sa mga reserbang tubig sa bahaging ito ng Metro Manila, habang ang alokasyong itinatakda mula pa noong Enero para sa kasalukuyang paggamit hanggang nitong mga nakalipas na linggo ay ibinibigay na rin base sa schedule. Ayon pa kay Environment Undersecretary Carlos Primo David, ang alokasyong tubig na itinatakda ng Metropolitan Water Works and Sewerage System para naman sa unang parte ng Mayo ay nasa 50 cubic meters per second at merong 2 cubic meters per second na may mataas na kumparayan sa nakalipas na taon. Paliwanag pa ng opisyal na tinasan yung alokasyong tubig para naman sa Metro Manila dahil sa lumalaki yung bilang ng mga kumukonsumo kada individual dito sa rehiyon. Gayon din ang demand sa area ng Bulacan. Pagdating naman sa kailangan para sa irigasyon dito sa ating bansa, sinabi ng opisyal na makakakuha ang mga magsasaka ng kabuang alokasyon na 24 cubic meters per second at yan ay sa pamamagitan ng National Irrigation Administration. Simula yan sa buwan ng Mayo at huling buwan ng cropping season. Sinabi din ni David na determinado ang task force na mapigilang maulit pa ang water crisis na naranasan dito sa rehiyon noong taong 2019 bago tumama ang COVID-19 pandemic. I-activate din mga kabombo ang iba pang mga outlet kung saan ay dadaloy ang tubig sa mas mababang level. Samantala, siniguro naman ng opisyal na ipagpapatuloy pa rin ang pamahalaan na humanap ng iba pang mga solusyon para makatulong na mabawasan ang epekto ng umiiral na El Nino phenomenon. Bombo International News. Patay ang nasa 4 na law enforcement officers habang sugatan naman ang 4 na iba pa na magsisilbi sana ng warrant sa isang kriminal na wanted sa illegal possession of firearms doon sa Charlotte, North Carolina. Ayon sa U.S. Marshals Service, isang deputy U.S. Marshal ang napatay habang ang 2 pang enforcement officer naman na natukoy na kasama sa napatay ay sina Sam Police at Alden Elliott na nagmula sa North Carolina Department of Corrections na nadistino sa U.S. Marshals Fugitive Task Force at 14 years na veterans na ang mga ito sa naturang departamento. Ang ika-4 naman na opisyal na nasawi ay si Joshua Ayer, miyembro ng Charlotte Mecklenburg Police Department. Una rito nangyari ang insidente ng paputukan ng sospek ang U.S. Marshals Service Fugitive Task Force na binubuo ng mga opisyal mula sa multiple agencies na magsisilbi sana ng warrant sa naturang convicted criminal. Ayon naman kay Charlotte Mecklenburg Police Chief Johnny Jennings, napatay ang sospek sa shootout sa mga pulis. Natukoy naman kalauna ng sospek na ito na si Terry Clark Hodges Jr., 39 anyos. Hinala ng mga pulis na 2 ang shooter na sangkot sa naturang insidente. Natagpuan din sa loob ng bahay ng sospek ang isang babae at 17 taong gulang at dinala na sa police station bilang persons of interest. Samantala, nagpahayag naman ng pakikiramay si US President Joe Biden sa naulilang pamilya ng mga nasawing law enforcement officials na tinawag niyang mga bayani na nagsakripisyo para protektahan ang kanilang mamamayan.
Nagpaabot din ng dasal ang US President para sa agarang paggaling ng mga matatapang na opisyal na nasugatan din sa shooting incident. Oras natin sa buong kapuluan, 10 minuto na. Makalipas ang alas 12 ng tanghali. Mamuna tayo ng report mga kabombo mula sa ating mga kasamahan dahil isang araw bago ang deadline ng Public Utility Vehicle Consolidation ay may samot-saring reaksyon pa rin yung mga drivers at mga operators na rin ng mga jeepney na pumapasada dito sa Kalakhang, Maynila. At alamin natin ang kabuuang detalye ng report ni Bombo Kelly Cordero. Consolidated na ang karamihan sa mga bumabiyahing jeep dito sa kahabaan ng Hilpuyat sa Pasay. Bagamat kakaunti lang ang nakita na may mga nakadikit na sticker na magpapatunay na consolidated ang isang jeep, sinabi ng mga driver na ngayong araw din sila mabibigyan. Pagbabahagi ng driver na si Sal de Rivamante, tumalima lang sila sa consolidation para makapasada at kumita sa isang araw dahil may pinapaaral siyang mga anak. Pero hinaing ni Rivamante, hindi siya pabor sa ideya na kokontrolin na ang oras ng kanilang biyahe at mabibigyan lamang sila ng fixed na kita sa isang araw. Ikaw ba naman mag-minimum ka ng 12 hours, 8 hours, di ba? Maghapon ka rito, papayag ka minimum lang. Kasi yung minimum na yan, 3 anak ko nangungupahan, hindi kaya yun. Nag-aaral pa sila. Ang consolidation sa isang kooperatiba o korporasyon ay ang first phase ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Matatandaan na sinabi ni Office of Transportation Cooperative Chairman Jesus Ferdinand Ortega na ang pangangalaga sa kapakanan ng mga Public Utility Vehicle driver ay isa sa mga hakbang na tutugunan sa oras na ganap na magsimula ang modernization program. Samantala, sa isang araw kumikita naman si Romulo Leona sa pamamasada ng 1,000. Pero ang kinakatakot niya, baka mas mababa ang ibigay sa kanila ngayong consolidated na. Hindi umano sasapat sa pang-araw-araw nila ang mababa sa 1,000 dahil may 2 anak siya sa college na pinapaaral. Pag sipag-sipag ka lang, basta at nangangailangan ka, kaya mga 1,000 ka po. Eh siya, pagka kooperatiba na po, kahit anong sipag mo po, wala po mangyayari kasi sweldo ka na lang. Pero po, baon pa lang po ng anak ko, 250 na. Sa 2 po, 250 na po yan. Eh kung 700 po yung gigitain ko, ano po mangyayari sa amin? Baon pala ng anak ko. Nauna nang iniulat na pinabulaanan ng ilang opisyal ng transportasyon ang aligasyon ng ilang transport group na anti-poor ang programa kaugnayan sa salary scheme sa ilalim ng PUV Modernization Program. Sinabi ni Ortega na ang pagiging miyembro ng kooperatiba ay nangangahulugan na ang mga driver ay magkakaroon ng mga benepisyo tulad na lamang ng medical insurance sa pamamagitan ng PhilHealth, housing benefits sa pamamagitan naman ng Pag-ibig at social security system. Ang mga mabibigong mag-apply para sa consolidation ay ituturing na kolorum simula sa mga susunod na araw. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 13 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tiniyak ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa publiko na saklaw nito ang mga serbisyo para dun sa mga na-admit na mga miyembro nito na nakaranas ng heat-related illnesses. Kagaya na lamang ng heat stroke, heat cramps at heat exhaustion. Ayon nga kay Philippine Health Insurance Corporation President Emmanuel Ledesma, kapag ang mga miyembro kaya naman ay kanilang dependents ay kailangang ma-admit sa anumang PhilHealth accredited health facilities dahil naman sa nasabing mga sakit ay magbibigay ang state health insurer ng benefit package na nagkakahalaga ng hanggang 8,450. Matatandaan na una na ngang nakapagtala ang Department of Health ng kabuuang 34 cases ng heat-related illnesses mula yan ang mag-umpisa ang 2024 kung saan 6 ang mga naitalang nasawi, subalit biniberipika pa ng Department of Health ang aktual na dahilan ng kanilang pagkamatay. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, ang mga senior citizen at mga bata ang nasa panganib lalo na kapag pumalo na sa danger level ang temperaturang nararanasan. Kaya't payo nga ng kalihim na kapag nakaramdam na ng ganito mga sintomas ng heat-related illnesses, dapat na agad na magtungo sa malamig na lugar at magpakonsulta sa mga doktor kung kinakailangan at kung magpapatuloy pa ang mga palatandaan sa ating katawan.
Samantala, nangako naman ng buong suporta ang liderato ng Kamara de Representantes para matupad ang mga napagkasunduan sa katatapos na trilateral summit sa pagitan ng Pilipinas, Amerika at Japan. Sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na nakahanda ang Kamara na magpasa ng kinakailangang panukalang batas upang maparami ang pamumuhunan ng mga dayuhan sa Pilipinas. Ayon kay Speaker Romualdez, tinatayang nasa $100 billion o katumbas ng 5.77 trillion pesos ang halaga ng pamumuhunan mula sa Estados Unidos at Japan na inaasahang pumasok sa bansa sa susunod na 5 hanggang sa 10 taon bunsod ng makasaysayang trilateral summit. Sinabi rin ng leader ng Kamara na doble kayod ang administrasyon ng Marcos at para mapabuti pa ang kalagayan ng buhay ng mga Pilipino. Ipinunto rin ng House Speaker na ang pinaigting na economic development ang isa sa mga usaping kagyat na nangangailangang pagtuunan ng pansin ng Kamara. Maliban pa sa pagpapalakas ng national security, patunay umano rito ang resulta ng pinakahuling survey ng Okta Research kung saan bumaba ng hanggang 800,000 na pamilya ang nagsasabi na sila ay mahirap at nakaranas na walang makain. Sa pagtutulungan dinaan niya ng administrasyon at ng mababang kapulungan ng Kongreso ay unti-unti nang nakokontrol ang inflation o ang bilis ng pagtaas ng presyo ng pangunahing bilihin at pagtaas ng halaga ng kita ng isang pamilya. Malawak din ang tutukan daw na development agenda ng kapulungan at ayon din kay House Speaker Romualdez para mapaganda ang serbisyong pangkalusugan, edukasyon at digital infrastructure. Target din anya ng Kamara na pag-ibayuhin pa ang digital infrastructure upang makasama ang Pilipino sa digital revolution at matugunan ang digital divide at isulong ang economic inclusivity. Sa iba pang balita, inalmahan ni House Assistant Majority Leader at Zambales 1st District Congressman Jay Cohun ang paratang na political harassment ang ginagawa ng panig ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaugnay ng nakansilang peace rally ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Bustos, Bulacan. Ito'y nakaschedule noong araw sana ng Linggo. Ayon kay Cohun, miyembro ng Young Guns dyan sa Kamara, unfair para kay Pangulong Marcos na paratangan ng naturang akusasyon. Ipinunto ni Cohun na hindi nagpapa-apekto ang Pangulo sa samaan ng loob ni na Vice President Sara Duterte at ng kanyang may bahay na si First Lady Lisa Araneta Marcos. Nagsilbi si itong dating tagapagsalita ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nagsabi ng ilang bagay hinggil nga sa naturang issue at matatanda na itong si Ro kaya nagsilbi sa gabinete ni dating Pangulong Duterte. Tumakbo rin yan noong 2022 senatorial elections sa ilalim ng unit team ni Pangulong Marcos, ngunit ito ay nabigo na makakuha ng sapat na bilang ng boto. Bombo Sports News. Dito muna tayo sa NBA. Nagbuslo itong si Derek White ng 38 points sa 15 for 26 shooting. Kabilang ang 8 for 15 victory mula sa 3-point range. At ang Boston Celtics ay namayagpag sa 102-288 para manalo laban naman sa host na Miami Heat. Nagdagdag itong si Jason Tatum ng 20 points at 11 rebounds para naman sa Celtics na nasungkit ang 3-1 lead sa best of 7 Eastern Conference Quarterfinal Series. Nagtapos ang laban at ito mga kabombo, si Jaylen Brown ay nag-ambag ng 17 points. Si White naman mga kabombo na isang 29 anyos pa lamang na shooting guard ay gumawa ng career high na points. Yan ay sa kabuuan para naman sa regular season at postseason. Sa kabilang banda ay pinangunahan ni Bam Adebayo ang Heat
na merong 25 points at 17 rebounds at 5 assist. Nagambag din itong si Tyler Hero ng 19 points at si Caleb Martin ay meron namang 18 points para sa Miami. Ngunit iyon ay naging bilang lamang, ngunit hindi sapat para makuha ng Heat ang kanilang tagumpay. Magaganap naman ang Game 5 ng serye sa darating na araw ng Miyerkules at yan ay doon sa Boston gaganapin. Sa dagdag pa nating balita, nanawagan si Senator Jinggoy Estrada para naman sa pagpasa ng anti-kickback measure para dun sa mga pharmaceutical companies o industries. Ginawa nga ni Estrada naturang panawagan matapos niyang ibunyag sa kanyang privilege speech na hinihimok ng isang pharmaceutical company ang mga doktor na magreseta ng mga gamot kapalit ng sari-saring komisyon at magarbong pamumuhay o binibigyan ng incentives patungo sa iba't ibang lugar. At sinabi nga ng senador ng Belkens Pharma Incorporated na pag-aari ng mga Pilipinong doktor ay namamahagi ng mga anti-hypertensive, anti-diabetic, antibiotic na produkto at health supplement sa buong bansa mula pa noong 2006. Anya, nagre-recruit ang naturang kumpanya ng mga doktor at hinihimok sa pamamagitan ng kanilang mga pangako na magbibigay ng komisyon at iba pang insentibo bilang kapalit ng pagreseta ng kanilang klase ng gamot. Git pa ni Estrada, ito ay paglabag sa kanilang ethical principles at pagpapawalang bahala sa kasagraduhan ng kanilang propesyon. Samantala, naglabas naman ng pahayag ang naturang kumpanya at itinanggi ang mali umanong impormasyon at walang batayan ng mga paratang na inihain laban sa kanilang kumpanya. Sa kabila ng kanilang kinakarap na usapin, mananatilian niya na matatag ang kanilang misyon na pahusayin pa ang kapakanan ng mga Pilipino sa pamamagitan ng kanilang mga inilalabas na mga gamot. Gayunman, sinabi ni Senator Estrada na ang pagre-reseta ng mga gamot mula sa mga doktor o kaya ay ahente at distributor ng naturang kumpanya ay isang malinaw na conflict of interest sa ilalim ng Mexico City Principles of Code of Ethics para naman sa mga doktor. Samantala, naisumiti na ng Department of Education sa Malacanang ang kanilang planong maibalik ang June to March school calendar. Sa pagdinig ng House Committee on Basic Education and Culture, humingi ng update ang chairman ng komite na si Pasig City Representative Roman Romulo ukol yan sa naturang plano. Ayon kay Representative Romulo, ang gusto ng mga mambabatas ay magawa na ito sa lalong madaling panahon at hindi ang isinusulong ng Department of Education na 5-year plan. Ayon naman kay Director Laila Ariola ng Department of Education, tinatrabaho na ng kagawaran ang gradual shift ng school calendar sa pre-pandemic school calendar. Sa katunayan, sinabi ni Ariola na dahil sa samot-saring panawagan, naghahanap ang Department of Education ng iba pang mga option upang mas mapabilis ang proseso. Anya, mula sa unang balak na 5-year period, ito ay ginawang 2-year period na. Dagdag pa ng opisyal na ihain na nila ang mga opsyon sa tanggapan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa kanyang konsiderasyon at naghihintay na lamang ng kanyang magiging desisyon. Iginiit naman ng mambabatang naturang opisyal na kailangan na talagang maibalik ang orihinal na school calendar dahil sa dami ng problema kagaya na lamang ng matinding init ng panahon. Ayon pa nito sa naturang mambabatas, gusto ng mga kongresista na face-to-face na lamang ang mga klase para sa mga bata at hindi online o asynchronous. Oras natin sa buong kapuluan, 24 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Muna tayo ng mga karagdagang report mula sa ating mga kasamahan. Ang Department of Energy, mga kabombo, ay may mga paalala sa publiko na bumili na lamang ng mga solar panel pero kakibat yung iba yung pag-iingat dahil may sinusunod na standard sa mga kahalintulad po ng mga hakbangin at paggamit ng solar panel. May pag-uulat si Bombo Victor Liantino.
Bombo Dennis, Bombo Ever, muli nga nagpaalala ang pamunuan ng Department of Energy sa publiko na bumili lamang nito mga solar panel na dumaan sa quality check at naayon sa standard ng ahensya. Ayon kay Department of Energy Assistant Secretary Mario Marasigan, nakahanay na rin ngayong taon ito mga proyekto ng ahensya upang matugunan ng tumataas na demand ng kuryente dito sa bansa. Kabilang na niya rito ang pagtatayo ng mga solar power project, partikular na sa may bahagi ng Luzon. Aminado rin ang opisyal na medyo may kamahalan talaga ng mga solar panel, lalong-lalo na yung mga sumusunod sa standard ng ahensya. Git pa nito na hindi maaaring kung saan-saan lang bumili ng solar dahil ito ay may kaakibat na panganib, lalong-lalo na sa mga kabahayan. Upang makasiguro, nag-alok naman ang Department of Energy ng mga listahan ng mga accredited supplier ng solar na matatagpuan sa kanilang website. Na mag-online na po yung ating mga solar power project, particularly po dito sa Luzon. Sa ngayon po, may kamahalan po yung pagbili natin ng mga solar, lalong-lalo na po yung in accordance sa mga standards na sinusunod natin. Hindi po namin nire-recommenda na kung saan-saan lang tayo mamili or magpa-install ng ating mga solar facilities kasi may danger din po yan. Maka-apekto pa sa kabayan natin. Patuloy naman sa paghahanap ng mga financial institutions ang ahensya para makatulong na mapagaan ang pagbili ng mga solar power. Inihalin tulad ng opisyal ang Pag-ibig Fund na kung saan maaaring isama sa house renovation loan ang paglalagay ng mga solar facilities. Samantala, may mga lokal na pamahalaan din aniya ang nagbibigay ng insentibo sa kanilang mga constituent na gumagamit ng solar. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Muli namang magpupulong ang mga defense chief ng Pilipinas, Amerika, Japan at Australia sa Mayo 2 doon sa Hawaii. Ito ay nakatuon sa pagpapalalim pa ng depensa at security ties kasunod ng isinagawang maritime drills ng 4 na bansa sa West Philippine Sea sa gitna yan ng agresyon ng China sa disputed waters. Uupuan ng mga opisyal kasama na ni Department of National Defense, Secretary Gebo Chodoro, U.S. Secretary of Defense Lloyd Austin, Japan Minister of Defense Kihara Minoru at Australia Deputy Prime Minister Richard Marles para sa ikalawang trilateral ministerial defense meeting. Matatandaan kamakailan nga na nagsagawa sina Pangulong Bongbong Marcos kasama si US President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida ng makasaysayan din na trilateral meeting sa White House kung saan isinapurmal ang military partnership ng tatlong bansa sa gitna yan ng mga developments sa disputed sea, kung saan ay nagkasundo ang tatlong leader na pagtulungan o paigtingin pa ang pagtutulungan ng kani-kanilang Coast Guard sa susunod na taon para mahasa ang interoperability at maisulong ang maritime security at safety. Sa dagdag pa nating mga balita, sa pagpapasya ng kumpanya ang pagpapatupad ng 4 na araw na work week para sa gitna na rin ng nakakapasong init ng panahon na nararanasan ngayon sa ilang parte o malaking parte ng ating bansa. Paliwanag ni Labor Undersecretary Benjo Benavides, ang naturang flexible work arrangement ay prerogative at options ng mga employer sa pakikipagkonsulta na rin sa kanilang mga manggagawa. Sinabi rin ng Department of Labor and Employment official na ang pagpapatupad ng naturang pulisiya sa mga lugar ng trabaho ay nakadepende na sa pangangailangan ng kanilang kumpanya. Kalakip ng naturang direktiba ang pagtitiyak naman sa kaligtasan ng mga manggagawa at mapanatili ang productivity ng mga kumpanya. Lumutang nga ang naturang usapin ng may kaugnayan sa pagpapatupad ng 4 na araw na pasok lamang sa loob ng 1 linggo, mas kilala sa tawag na 4-day work week, dahil na rin sa delikadong level ng heat index na naitatala sa buong bansa na base sa pagtaya ng Department of Science and Technology ay magtatagal pa hanggang sa susunod na buwan itong nararanasang napakatinding init ng panahon sa ating bansa.
Inihayag naman ng grupong Piston na mas marami pang mga lugar daw ang sasama sa kanilang protesta sa April 13 na deadline ngayong araw para yan sa consolidation ng mga prangkisa sa ilalim ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Ayon kay Piston Deputy Secretary General Robin Bailon, binubuo ang mga aktibidad ng Decentralized Mass Assembly ng 12 iba't ibang lugar sa National Capital Region at iba pang bahagi ng bansa. Sa Metro Manila, kabilang anya sa assembly areas ay sa Alabang, Muntinlupa, Baclaran sa Parañaque, Agoncillo at Pedro Hill Street sa Maynila, Monumento sa Caloocan, E. Rodriguez Sr. Avenue at Novaliches naman sa Quezon City, Marikina, Pasig City at iba pa. Inaasahan naman ng Piston na makikiisa ang manibela ngayong ikalawang araw ng kanilang transport strike. Samantala, bukas naman Labor Day, sinabi din ni Bailon na magmamarcha sila mula sa Liwasang Bonifacio patungong Mindiola kasama ang iba pang mga sektor gaya ng labor groups. Sinabi naman ni Transportation Undersecretary Andy Ortega na ang mga public utility jeepneys na hindi pa rin makapag-consolidate ngayong huling araw ay bibigyan daw ng pagkakataon para magpaliwanag sa datos nga mula sa LTFRB at Department of Transportation ang bagong consolidation rate na ng public utility vehicles sa buong Pilipinas ay umaabot na sa 78.33%. Samantala, mga kabombo, hiniling ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri sa pamahalaan ng ating bansa na maglatag na ng climate change adaptation dahil na rin sa nararanasang matindi at pabago-bagong lagay ng klima sa iba't ibang bahagi ng mundo. Hit nga ni Zubiri, global boiling na ang nararanasang matinding init ng panahon na kung dati ay umaabot lamang hanggang 32 degrees Celsius ang temperatura, ngunit ngayon ay daigpaan niya ang nasa sauna box pagka lumabas ng bahay. Bukod dito ay pinatitiyak din ng liderato ng Senado sa Department of Agriculture ang pondo at ang patuloy na pagbabantay doon sa livestock production at crop plantation dito sa Pilipinas na lubhang apektado na ng matinding init ng panahon. Umaasa naman ang senador na paigtingin ng Department of Science and Technology ang mga hakbang para matulungan ang mga magsasaka tulad na lamang ng rainmaking at rain seeding, cloud seeding at iba pang mga paraan para mabawasan ang epekto ng El Niño phenomenon sa mga pananim at sa mga alagang hayop. Sa huli ay hinikayat din ni Zubiri ang publiko na kahit mahirap ay dapat na sikapin na magtipid pa rin sa paggamit ng kuryente lalo na ngayon na madalas na nasa yellow alert ang ating energy sector kung saan ay kinukulang ang supply ng kuryente at nagkakaroon pa ng rotational brownout sa ilang mga lugar. Samantala sa karagdagan pang pag-ulat mula dyan sa Senado, ang resolution of both houses number 6 wala daw sa listahan ng priority measures na ipapasa ng Senado bago ang Senate break ng Senado. Kaugnay niya na may nakalapang report si Bombo JC Galvez. Wala sa listahan ng priority measures na ipapasa ng Senado bagong Senate break ang resolution of both houses number 6 na naglalayong amyendahan ang economic provisions ng 1987 Constitution. Itong sinabi ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri sa pulong balitaan. Sinabi ni Zubiri na hindi pa malinaw ang timeline ng deliberasyon sa Chacha kung ikukonsidera ang pagsasagawa ng konsultasyon ng mataas na kapulungan ng Kongreso sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ayon pa kay Zubiri, hindi pa rin nakagagawa ng desisyon ang Senate Rules Committee sa mga iminungkahing amyenda sa Senate Rules kung papaano bubusisiin ang mga hakbang sa Chacha. Sakaling mabuong rules, sinabi ni Zubiri na mas gusto niyang isagawa ang deliberasyon sa resolution of both houses number 6 bagong formal na simula ng regular Senate sessions. Yung Chacha kasi may 3 hearing pa kami and I'll find out in the caucus of course what dates are we going to go to Baguio, Cebu and Cagayan de Oro. After that, we can discuss with the group ano ba ang plano nila sa Chacha. Pending of course the approval of RBH 6, that's possible. If ano yan i-reconcile yan eh. So parang bill yan, i-reconcile po yan. And then of course it will still need 18 votes as far as the Senate is concerned dito sa RBH 6. It's identical. It's completely identical naman sa RBH 6. Wala pa, I will leave it to the Rules Committee to decide on how they will tackle the rules on the approval of this measure on the floor.
Kasi mangyari, magkakaroon ng committee report. After the committee report, we'll have debates on the floor. I will find out from the leadership, particularly with the minority floor leader and majority floor leader, how do they want to proceed with that. I would prefer that it will not be done during Senate session time at 3 o'clock kasi marami tayong 20 ang bill sinahabol ko kaya hindi po pwedeng ipuno itong 3 p.m. session natin all the way up to the evenings. So we may have to discuss charter change during the morning sessions. Nauna nang sinabi ni Senator Sani Angara, chairman ng Senate Subcommittee na bumubusisi sa resolution of both houses number 6 na plano nilang i-sponsor ang panukala sa State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Hulyo. Bagamat itinakda niya ang timeline para sa pagpasa ng resolution of both houses number 6, inamin ni Angara na isang uphill climb para sa kanila ang makakuha ng 18 boto upang makalusot ang panukala. Sinabi rin ni Zubiri na isang malaking hamon para sa Senado na makakuha ng mayoryang boto upang maipasa ang resolution of both houses number 6. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ito, mayroong mahigit 200,000 trabaho ang naghihintay para sa mga manggagawang Pilipino ngayong darating na Labor Day. Bukas na po yan. Ayon nga sa Department of Labor and Employment na isasagawa ang naturang job fair para sa 75 mga lugar at yan ay sa buong bansa. Meron mga kabombo na malaking bilang ng bakanteng trabaho ang maaaring applyan at ito ay bukas para dun sa mga trabaho dito sa Pilipinas at maging sa ibayong dagat ay pwede rin mag-apply yung ating mga kababayan. Ipinagmalaki naman ng Department of Labor and Employment na halos triple ang bilang ngayon ng mga bakanting trabaho na inaalok para sa taong kasalukuyan kumpara nung taong 2023. Huling nag-alok nga ang gobyerno ng ganitong karaming trabaho noon pang 2019 o bago tumama yung COVID-19 pandemic at inaasahan na marami ang ma-accommodate, maaaring ma-hire agad dito sa job fair na isasagawa ng Department of Labor and Employment. Antabay kayo mga kabombo, mga ka-Star Nation sa iba pang mga update dahil ilalabas din natin yung mga impormasyon hinggil dyan sa ating official website at Facebook ng Bombo Radio Philippines. Samantala sa iba pang balita, sinimulan na ng gobyerno ng Pilipinas ang pagpapatupad ng beta testing ng e-visa para sa Indian nationals. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ang unang nakakuha ng e-visa ay ang Indian businesswoman na si Tarina Sardana na dumating sa bansa noong Abril 13. Sa paggamit niya ng e-visa, na-clear ito sa check-in at immigration agad at wala pong gaanong kahirap-hirap ito doon sa may Indira Gandhi International Airport at dumating nga sa Maynila sa parehong araw. Inihayag din ng ahensya na ang pagpapatupad ng beta testing ng e-visa system sa bansa ay simula pa lamang ng full implementation nito. Ang magiging obserbasyon at findings naman ay ulat yan sa Department of Foreign Affairs at Department of Information and Communications Technology para sa system fine-tuning. Sa kasalukuyan, kailangan daw ng e-visa beta test applicants na magkaroon muna ng appointments para daw mabisita ang embahada para maproseso at ma-evaluate ang mga ito. Sa karagdagan pa nating balita, nagkasundo ang Department of Health at ang Department of Tourism na magtatag ng first aid facilities. Yan ay sa pangunahing mga tourist areas sa buong bansa. Yan ay para mailapit ang healthcare service doon sa mga lokal at dayuhang turista na dumarayo sa mga pupasyalan dito sa ating bansa. Sa isang pagpupulong nga mga kabombo, ipinunto pa ni Health Secretary Teodoro Herbosa na layunin ng naturang inisyatibo na magtatag ng first aid facilities na konektado sa mas malawak na healthcare network sa mga dinarayong lugar kagaya na lamang ng tinaguriang Surfing Capital of the North dyan sa area ng San Juan, La Union at maging doon sa area ng Coron sa Palawan, El Nido dyan pa rin sa Palawan at yung Puerto Galera dito naman sa may bahagi ng Mindoro at mga karating na lugar. Yung Panglao at Siargao ay ganun din mga kabombo at binibigyang diin
din ng kalihim ang kahalagahan ng pagtugon sa kalusugan, kaligtasan at hygiene services sa komunidad maging sa tourist attractions para naman mas malusog at ligtas ang mga tourist sites. Sinigundahan din ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ang naturang sentimiento ni Health Secretary Herbosa at inihayag ang commitment ng Department of Tourism na gawing premyadong tourist destination ng ating bansa. Samantala, sinabi din ng Department of Health na ang naturang kolaborasyon ay nagpapakita ng dedikasyon ng pamahalaan na mapaganda pa ang kabuuang tourist experience o tourism experience habang sinisiguro naman ang kaligtasan at kalusugan ng mga lokal na komunidad at yung mga bumibisita rin dito sa ating bansa. Samantala, nakatakdang angkatin na ng Department of Agriculture ang 25,000 na tonelada ng isda sa huling quarter ng 2024. Ito ay para matiyak nga ang sapat na supply ng isda sa loob ng 3 buwan na close fishing season na magsisimula sa November 1 sa may katubigan niya ng Hilagang Silangan ng Palawan at mula November 15 sa may baybayin naman ng Visayas at Zamboanga Peninsula. Ang nabanggit na mga lugar ay spawning grounds para sa mga isda gaya ng sardinas at mackerel. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr., inaasahang darating sa bansa ang mga aangkating isda bago ang Enero 15 ng susunod na taon. Kabilang sa mga frozen fish commodities na aangkatin ay ang round scad, big eyes, cod at mackerel, bonito at moonfish, kung saan nasa 80% dito ay ilalaan para sa commercial sector habang ibibigay naman ang natitirang 20% para sa fishing associations at kooperatiba. Sa iba pang balita, plano ngayon ng Department of Agriculture na higpitan pa ang pagkontrol sa industriya ng bigas. Ayon nga kay Agriculture Undersecretary Christopher Morales na isa sa mga paraan para dito sa paghihigpit sa imports tuwing harvest season at yung pag-inspect doon sa mga bodega ng mga traders at importers upang walang makalusot na mga smuggler. Kabilang na rin ang pag-implementa ng timing at yung restriction sa pagpapalabas ng mga sanitary at phytosanitary import clearance sa rice imports. Sa ganitong paraan niya ay mapapaganda ang pagkontrol doon sa mga dumarating at inaangkat na bigas papasok naman dito sa ating bansa at ginagamit ng mga karaniwang mamamayan at nabibili dyan sa mga pamilihan. Nagsampa naman na ng formal na reklamo sa opisina ng Office of the Provincial Prosecutor ang isa sa pamilya ng namatay na opisyal sa Barangay Daha Diot sa San Isidro, Leyte. Sa kanyang formal complaint sa Office of the Provincial Prosecutor, isinalaysay ni alias John ang pangyayari at tinukoy ang sospek sa naturang insidente. Batay sa salaysay ni alias John, Barangay Tanod at pinsan ng namatay na Barangay Kapitan sa may Daha Diot na kinilala na si Elizalde Tabon ang nangyaring shooting incident noong nakalipas na Pebrero 24 ng kasalukuyang taon. Anya, nasa barangay hall sila kasama ang barangay kapitan na si Tabon, 2 kagawad at isa pang barangay tanod nang bigla na lamang may dumating na 4 na kalakihang sakay sa 2 motorsiklo. Pagkababa ng mga ito sa motorsiklo ay kaagad daw na binaril ang 2 sa mga kasama nito na sina Rusty Andoy Salazar at Alex Bacor na nakaposesyon sa pintuan. Matapos nito ay pumasok din ang mga gunmen sa loob at pinagbabaril sina Kapitan Tabon at ang kagawad na si Paulo Mendero, resulta ng pagkamatay nito. Positibo namang tinukoy ni alias John ang suspect na si Manuelito Sidaya alias Upaw, dating nakadestino sa may San Isidro PNP. Ayon dito, nakilala niya si alias Upaw dahil madalas niya itong makita sa checkpoint sa San Isidro noong panahon ng pandemya. Kwento pa ni alias John na nakaligtas sila mula sa naturang insidente dahil bigla itong tumalon sa likod ng bakod matapos ang shooting. Direkta naman ito nga nagsampa ng complaint sa may provincial prosecutor at hindi sa kapulisan sa San Isidro dahil na rin yan sa takot at wala na silang tiwala sa naturang mga kapulisan.
At gayon din, si Slupaw nga ay isa rin sa mga tinuturong sospek sa pagpatay sa dating municipal administrator ng San Isidro, Leyte na si Levi Bambam ng Mabini noong 2019 eleksyon. Wala pa namang tugon ang Philippine National Police hinggil sa naturang kaso. Sa pagkakataong ito ng ating balitaan sa Bombo Network News, ako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Yung alkalde at saka yung vice-alkalde dyan sa Antique, nagsuntukan. Alamin natin kung anong dahilan at anong nangyari, anong inabot nito mga ito. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Nalagay ngayon sa kontrobersiya si Mayor Ernesto Tanlangit III at Vice Mayor si Maria Jojo Forniera ng Tobias Forniera sa lalawigan ng Antique matapos nagsuntukan. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Antique Governor Dora Cadiao, sinabi nito na humingi ng ayuda si Vice Mayor Fornier sa kanya kung saan agad naman niya itong pinadalhan ng 500 na mga food packs mula sa Department of Social, Welfare and Development. Ayon kay Cadiao, nang malaman ito ni Mayor Tanlangit, nagpalagay ito ng checkpoint upang harangan ang pagbibigay ni Vice Mayor Fornier ng mga food packs sa mga residente. Anya, nang isinara na ni Vice Mayor Forniera ang truck na puno ng food packs, pinigilan ito ni Mayor Tanlangit. Dito na at tinampas si Vice Mayor Forniera ang pintuan ng truck kay Mayor Tanlangit. Nagalit naman ang alkalde at pinagsusuntok nito ang vice-alkalde. Matapos ito, humingi naman ng public apology ang dalawang opisyal na pag-alaman na sa ngayon ay nasa state of calamity ang Antique dahil sa tagtuyot na pinalala pa ng El Nino phenomenon. Ang mayor kagang vice mayor because siyempre nag-abot ang ayuda ng DSWD, yung pakpak lang food pack. Everybody was given their share, the office of the governor, office of the mayor. Si Mayor Tanangit yan, yung mayor ng Tobias Fornier, and the vice mayor is Mayor Jojo Fornier. Mayor, kung nalaman niya na meron si vice mayor, pinarangan niya sa kalye ang delivery ng kay vice mayor. Ginusuntok daw siya ni vice mayor sa mukha niya, sa jaw niya. Si Antique Governor Dora Cadiao para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Ito naman mga kabombo, nasa 70% ng mga traditional na jeepney at yung mga drivers at operators dyan sa Central Visayas ay consolidated na rin. Batay sa kanilang latest information, alamin natin ang kabuang ulat mula sa Bombo Radio Cebu. Tiniyak ng Federation of Modern Jeepney Operators Cooperatives sa Metro Cebu na hindi maaabala ang mass transportation ngayong Martes sa gitna ng pagpapatuloy ng transport strike. Kinumpirma ni Ellen Maghanoy, chairperson ng Federation of Cebu Transport Cooperatives, nitong Lunes na ang mga may-ari ng prangkisa ay pinagsama-sama sa ilalim ng iba't ibang kooperatiba ay magpapakalat ng mahigit 1,000 unit na modernong jeepney hanggang Miyerkules. Dagdag pa rito, ang Cebu People's Cooperative pa lamang ang mayroong 250 units na. Bukod sa mga makabagong jeepney, ang pinagsama-samang tradisyonal na jeepney sa Central Visayas ay makakadagdag sa mga modernong unit. Sa kabilang banda, inihayag ni Greg Perez, chairman ng Piston Cebu, na ang desisyon na huwag lumahok sa welga sa buong bansa ay batay sa tindi ng issue sa bawat rehiyon, kung saan anya dito sa Cebu, karamihan sa mga traditional jeepney driver ay na-consolidate na. Tinukoy din ni LTFRB 7 Director Eduardo Montialto Jr. na ang consolidation rate sa rehiyon ay nasa 90%. Dahilan na walang picket rally or transport strike ang Piston sa Cebu noong Lunes. Nag-submit sa ilahang mga requirements, kaya itong weekend clearances, more than 60% na nag-consolidate, 27 months. Upgrade, mag-modernize ba sila, tune up na ilahang mga sakyanan itong MBIC, inspection centers, i-monitor fleet management, no? Dispatch system, mix up ng atong modern POJ, traditional POJ, sa usa corporation cooperative, sa isa karuta, single dispatch system. Ating napakinggan si LTFRB 7 Director Eduardo Montialto Jr.
Mula rito sa lalawigan at lungsod ng Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Samantala, ang National Public Transport Coalition naman hinamon ang LTFRB na huliin ang mga unconsolidated na jeepneys sa unang araw daw ng Mayo. Kaugnay niyan, may nagkalap pang report ang Bombo Radio Kawayan. Hinamon ng National Public Transport Coalition ang LTFRB na huliin ang mga unconsolidated na jeepneys sa unang araw ng Mayo matapos ang deadline ng consolidation ngayong araw. Matatandang iginiit ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Land Transportation Office at Department of Transportation na matapos ang deadline ng franchise consolidation ng April 30 ay huhuliin na ang mga hindi pa nakapag-consolidate na Public Utility Vehicle o PUVs. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Ginong Ariel Lim, convener ng National Public Transport Coalition, sinabi niya na dahil sa papalit-palit na desisyon ng LTFRB ay nalilito na ang mga tsuper kung ano ang kanilang susundin. May sinabi rin ng nasabi mga ahensya na hindi muna sila manguhuli kaya marami mga tsuper at operator ang nalilito at nadidismaya na sa nasabing programa. Dahil dito ay kinukwestiyon ng mga transport groups ang kahandaan ng pamalaan sa pagpapatupad ng PUV Modernization Program. Anya sa papalit-palit na pahayag ng ahensya ay patunay lamang na walang katiyakan ng PUV Modernization Program at nawawalan na sila ng tiwala rito. Iginit niya na dapat respetuhin ng administrasyon ng inquiry ng Senado at Kamara upang masagot ang mga isyong kinakaharap ng PUV Modernization Program upang malinawan ng lahat at maipatupad ito ng maayos. Hindi anya sila tutol sa modernisasyon at ang nais lamang nila ay malinaw na programa na dumaan sa mga pag-uusap ng ehekutibo, iba't ibang concerned agencies at mga maaapektuang tsuper at operator ng pampublikong transportasyon. Ang gusto ko nga, hulihin. Kung talagang yan ang sinasabi nila para ma-justify nila na talagang okay na yung modernization kahit naalisin mo na yung mga traditional jeepney na yan. Andiyan dyan na yung modernized unit, wala nang mapipirwisyo, bakit nag-adjust na naman sila na hindihin muna uhulihin again? So wala ka mapag-justify dyan Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Nakatanggap ng panibagong panghaharas mula sa China ang mga barko ng Pilipinas sa bahagi ng West Philippine Sea. Ito ay matapos na bombahin na naman ang water cannon ng mga barko ng China Coast Guard, ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa kasagsagan ng ikinasang Maritime Patrol sa bahagi ng katubigang malapit sa Baho de Masinloc Shoal. Ayon kay Philippine Coast Guard spokesperson for West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, kahapon naganap ang naturang insidente kung saan bago pa ito nagsagawa muna ng dangerous maneuvers at obstruction ang 4 na mga barko ng China at 6 na barko ng Chinese Maritime Militia. Sa ulat nga ay direktang tinamaan ng water cannon ang starboard ng sasakyan itong Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Bukod dito ay ginamitan din ng 2 barko ng China ng kanilang J-Stream water cannon ang mga barko ng Philippine Coast Guard mula naman sa magkabilang gilid na nagdulot ng pinsala sa rehas at canopy ng naturang sasakyang pandagat. Ayon kay Tariela, ang pinsalang ito ay nagsisilbing katibayan na malakas ang pressure ng tubig na ginagamit ng China sa kanilang pinakabagong panghaharas sa mga barko ng ating bansa. Bukod dito ay naglagay din anya ng floating barrier ang China Coast Guard sa lugar na may habang 380 meters na sumasakop naman sa buong bakuran ng naturang Baho de Masinloc Shoal na naglilimita sa access ng mga Pilipino sa naturang lugar. Samantala, sa kabila ng panggigipit at mapanuksong aksyon ng China Coast Guard, kapwa nanindigan naman ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources at ipagpapatuloy lamang umano nila ang Maritime Patrol kasabay ng pagtitiyak na hindi sila mapipigilan at magpapatuloy din ang kanilang mga ginagawa sa lehitimong operasyon upang suportahan ang mga mangingisdang Pilipino at matiyak naman ang kanilang kaligtasan. Papatay ng ibang report. Yung San Roque Power Corporation, tiniyak naman ang tibay ng dam kaugnay dun sa mga lumabas na impormasyon ukol dun sa nawasak na dam dun sa Kenya. Alamin natin ang naging panayam ng Bombo Radio Dagupan.
Siniguro ng San Roque Power Corporation ang tibay ng dam nito, kaugnay sa napaulat na pagkasira ng dam sa Kenya na ikinasawi naman ang higit na 50 katao. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Tommy Valdez, ang Vice President for Corporate Affairs ng San Roque Power Corporation, wala dapat ikabahala ang publiko dahil maayos at matibay ang pagkakagawa ng dam nito. Ibinahagi naman ni Valdez ang mga pinagdaanan ng dam noong mga nakaraang bagyo, gaya na lamang ng hagupit ng bagyong Pepeng noong taong 2019 na tumama sa bansa. Binigyan din pa ni Valdez sa maaari lamang mangyari ang naitala sa Kenya kung ikukonsidera ang 5 posibilidad. Una ay ang pagpunta ng tubig sa maximum level nito na nasa tinatayang 290 meters above sea level. Pangalawa ay ang malakas na lindol. Pangatlo ay ang pagbobomba malapit sa bahagi ng dam. Pang-apat ay ang maling disenyo at hindi matibay na kalidad. At ang panglima ay ang malfunction ng mga operators. Nauna nang nilinaw ni Valdez sa pulido at 24 oras nilang minomonitor ang dam sa San Roque kung kaya't malabo mangyari ang nasabing balita. Malakas ang earthquake, ang sabi niya sa mga tao, problemahin niyo ang sarili niyo, huwag niyong problemahin yung dam. Yung dam na yan ay nagawa naman to protect us. Sigurado namin na yung dam natin ay matibay na matibay. Yung nangyari sa Kenya, hindi naman na siguro mangyari sa atin dahil bakit na naman yung design at bakit na yung pagkatawa at maayos naman yung mga nag-ooperate na tao. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Residia nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. All set na raw yung isasagawang Central Visayas Regional Athletic Association. Yung pag-host naman sa malaking event, yung palarong pambansa, tinuturing din ang makasaysayang taon sa lungsod, sa larangan ng palakasan. Alamin natin ang iba pang mga detalye hinggil dyan sa ulat ng Star FM Cebu. Inilarawan ni Cebu City Sports Commission Chairman John Pahis na ngayong taon ay isang makasaysayang taon ng Cebu City para sa sports. Sinabi pa ni Pahis 10 taon na kasi ang nakalipas mula na mag-host ang lungsod ng Central Visayas Regional Athletic Association at 30 taon na rin mula na mag-host ito ng palarong pambansa. Aniya mahigpit silang nakipag-ugnayan sa iba't ibang stakeholders lalo na sa pribadong sektor at pribadong universidad upang magbigay venue para sa ilan sa mga sporting events. Samantala, all systems go na para sa regional meet na formal nang magbubukas ngayong Sabado, Mayo 4 sa South Road Properties. Inaasahan naman ang mahigit 12,000 kalahok mula sa 20 schools division offices, kabilang ang mga atleta, coach at opisyal. Tiniyak ng Department of Education at mga opisyal ng lungsod na nakahanda na ang lahat para sa week-long sporting event na kanilang kinukonsidera bilang simulation ng pag-host ng palarong pambansa. Mayroong 24 na kaganapang pampalakasan at 4 na para games para sa mga student athletes at kabuang 1,362 na gintong medalya naman ang nakataya. Dahil naman sa patuloy na nararanasang matinding init ng panahon, wala namang isasagawang outdoor games mula alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. To all of us, again, let's do it. It's ours. And we make this ours the best it could be for Central Visayas so that whenever we will be representing to the Palarong Pambansa who will also be here, we can say that Cebuanos, Central Visayas, City of Cebu is always on the top among the rest from the entire country, if not the entire world. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Kevin Stone nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, patuloy lamang na sumubaybay sa mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines through Facebook Live. At yan ay masusubaybayan para sa mga Cebuano speaking dyan sa bahagi ng Mindanao. Available sa Facebook Live ang Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jensan. Sa mga Ilonggo speaking naman, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo ka-Star Nation, dahil nga po sa napakainit na panahon, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Pirata for rain due to the dry spell caused by El Nino.
Most gracious and most merciful God, Creator, source and giver of all things, most powerful in heaven and on earth, we give you honor and glory. We thank you for our home, the earth, for our light, the sun, moon, and stars, for our solace, our family and friends, our community, our neighbors. United as your children, we come to you pleading, shower us with rain, provide us with water that we need. Father, your children are begging to survive. Hear us, we deserve to live. Prolonged drought is depriving us of the fruits of our toil. Low water supply means hunger and thirst for most of us. El Nino continues to threaten our relationship with one another. Oh Lord, this is a very hostile phenomenon that we beg for you to end. At this time of looming catastrophe, dear Lord, dwell in our hearts. Teach us to be more generous. Bring out the best in us. Turn our eyes and ears toward the needs of others, especially the poor. Move us to share more, care more, serve more, and love more. Holy God, you sanctify this earth to be our sacred abode. Grant us courage to take in hand the sufferings and the environment. Grant us might to save and protect the beauty of nature. Grant us wisdom to restore whatever we have destroyed. O loving God, behold in us your loving children. Feel us, feel for us. Let heaven cry and its tears be our blessed rain. Have mercy on us, Lord, have mercy. We beg you, most gracious and merciful God, please let it rain. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sining alauna, balik na diri sa pagpangalagad karon sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ari na nga latest sa aton sining mga kabombo sa nagapadayon sining NBA 2024 playoffs. Ang Los Angeles Lakers na paslawan nga makapadayon pa sa first round sa Western Conference Division matapos ngayon sila ang ginlutos ang defending champion nga Denver Nuggets. Duha man lang ang abanse, 106-108. Makahalawat-hawat sini Banwa ang last 2 minutes sa hampang sa game number 5 sa tunga sa Los Angeles Lakers kag Denver Nuggets. Diri na karon na Banwa nga mag-advance ang Denver Nuggets kag atubango naman ang Minnesota Timberwolves. Sa aton sini karon nga mga kabumbo na paslawan gid ang posible kung tani nangin isaman sa magatatak sa ligasiya ni LeBron James kung natabo nga nakapadayon pa sila kag na ano nila na lutos nila Denver Nuggets. So why sila tagaan sa tsansa ang nakadiskaril gid sa Los Angeles Lakers. Why sang liwan kung tiyan mo pa ang questionable nga makahampang sa game number 5 due to calf injury. Why sang liwan ang star player man mismo sang Denver Nuggets nga si Jamal Murray. Nga kung madumduman pa sang game number 3 si Jamal Murray man Banwa ang hatag sang kapirdihan sa Los Angeles Lakers sa iya siniyang clutch shot. Di kagaina sa aton sini nga mga kabumbo, clutch shot man ang birada ni Jamal Murray nga way gid iya may naka-contest kag way may nakasagang tawhay kag kanami, no? Sang lusot ni Jamal Murray Banwa sang iya sini nga ginselyuan ang playoffs, no? Game 7 or best of 7 series sa first round sa bato karon iya sa Los Angeles Lakers. Sa aton sini karon nga mga kabombo. So ang mga naka-advance na diri amo iya ang Oklahoma City Thunder, no? Ginlutos ang New Orleans Pelicans, sweep man ina, no? Sa aton sini mga kabombo. 4-1 Nuggets kag subong man ang tawag sigari ang Lakers, no? Sa aton sini nga mga tagpalamati sa bahin karon sa Boston Celtics. Daog man ang Boston Celtics gina 3-1 naman gin arangkada ni Derek White
nagpanguna sa Boston Celtics with 38 points. Now, samtang si Shai Gilgeous-Alexander, si SGA, nagpanguna naman sa Oklahoma City Thunder with the 24 points and 10 rebounds, double-double. Amo man si sa bahin karon sa Los Angeles Lakers, Nikola Jokic with 20 points and 20 rebounds naman iya banwa sa bahin karon sa Denver Nuggets, no? So munang latest sa nagapadayon karon nga 2024 NBA playoffs. Sa San-O naman sini ang mga balantayan nga mga hampang sa aton sini nga mga kabombo by next week, no? Or sa subong man iyang mga inadlaw. So sa liwat sa Western Conference, nagka-advance na ang Oklahoma City Thunder. Ginahulat niya na lang kung sino magdaog sa tunga sa LA Clippers kag Dallas sa Mavericks nga series tied man ini sila karon. Now, ang Timberwolves sa aton sini nga mga kabombo nagka-advance na sa second round kontra sini nila sa nasaling na naton. Amo iya ang Denver Nuggets sa Western Division. Sa Eastern Division naman, why pa sang may naka-advance sa second round, no? Kay ang Boston Celtics 3-1 pa lang sila sa Miami Heat. Ang Cleveland Cavaliers kay Orlando Magic series tied man 2-2. Ang Milwaukee Bucks kontra iya sa Indiana Pacers 3-1, no? Kalaway man nga pag-pierde sa Milwaukee Bucks last time. Si Tyrese Haliburton ang naghatag man sang ending sa game number 4. Kag ang New York Knicks sa bato karon sa Philadelphia 76ers. Now 3-1 man leading karon ang New York Knicks sa banwa. Na-diagnose pa si Joel Embiid nga may Bell's palsy. Amo na nga nagapirot-pirot kag kung kaisa nagadagdag ang iya sining guya pero ti sa gyapon nagahampang no ang center sa Philadelphia 76ers. 6 minutos na nakaligad sa takna sining alauna diri sa Bombo Hanay sa Udto. Standby sa kay Bombo Angel Tan. A while ago sa Bombo News Center may pilaman sini ka mga opisyal sang mga transport sector, no, transport group ang nagpabutsyag sang ila sini iyang pagkadismaya, pagkabalaka kay it seems like nga daway sang permanente sini nga desisyon karon ang Land Transportation Franchising Regulatory Board with the implementation sa Public Utility Vehicle Modernization Program nga subong na ang deadline kag may mga information man ngaging pagwa ang Department of Transportation nga kung sino man ang wala pa iya ano ganinang term, engineer, mapaka-consolidate sa isa ka kooperatiba kag magbiyahe, tidakpo na sila kag gabigon sila bilang kolorom. May nagpagwa naman sa information nga ti pwede anay mapaiway. Kay ti akon tamang kag sa hindi, kulang subong numero sang unit sa mga modernized jeepney. Amo man ang isa karon iya sa mga concern naton sa aton sini matag palamati kag ang nagaputos pagin nga kontrobersiya no sa sining mga kooperatiba. Nga kun sa diin iya ti ang iban sini nga nag-surrender sang ila sini nga mga prangkisa, why naman iya karon sang income sa kooperatiba? Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ang Iloilo City Traffic Management Unit diri bangod man nga mayara kita sang Enhanced Local Public Transport Route Plan, therefore sa aton sini nga mga kabombo i-implementar kag magabulig sila kuno mang dakop sang ginakabig the so-called kolorom na nga mga jeep nga magabiyahe sa aton sini matag palamati. Pero ang city government buligan ang mga drivers kay hindi na makabiyahe. Aba, check tabi ang follow-up report ni Bombo Angel Tangel. Sa report, please come in. Gin pa siguro diri Bombocham sa Iloilo City Traffic Management Unit nga mayara sila nga mga personnel nga magabantay sa syudad sa Iloilo para magdakop sang mga ginatawag na nga kolorong nga jeep ukon ining mga wala na kahingagaw pa consolidate. Sa interview sang Bombo Radio, si retired Colonel Oldarico Garbanzos, ang head sa nasambit nga opisina, iyang pahayag nga mayara sila duha ka team
nga maga-complement man sa mga mabantay nga iya sang mga ukon personnel nga iya sang Land Transportation Office kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga ara sa palibot sang city nga magabantay. As of this moment, may yara 1,782 ka consolidated ini nga mga jeep nga registered sa bahin sang LTFRB kag sa tubang botsyam ara man sa 400 ang wala nakapa-consolidate, pero as of the moment mga around 200 na lang kay ang the last time tuya wala gito sila nakasingagaw. Kag ang problema pag itiri nga ginraise ang concern is ang sistema sa terminal kay dira agit maga-congest ang kalabanan nga mga pasahero, pero taking istorya diri sang city government sang sila ka mga ahensya ining mga kooperatiba nga dapat mag-comply ini sila nga dapat kumpleto ang ilang mga drivers at the same time mga schemes sila kag mga plano nga ipatuman kay kung hindi nila nibong botsyam or like may mga failure sa gihapon sa pagpatuman sang LTTRP, pwede mapapanaugan sang show cause order ining mga kooperatiba bombotsyam. Dugang padri sa natungdan ining mga loading and unloading areas sa Madrid sa bahay sa Iloilo City, mas kinahanglan pa sang suporta kag budget kay ito ibandring area do alang-alang pa around 850 ining identified loading and unloading, pero ibandring bombotsyam do kulang pa ang pagpreparasyon sa mga kabombo naton, and at the same time ining stickering sa mga first town jeepneys padayon sa gihapon ini nga patigayon sa subong nga adlaw bombotsyam. Pamatian tabala ang kabahin diri sa nga pagpahayag ni retired Colonel Oldarico Garbanzos sa ngaton may interview. Actually, implementation among since May 1 is holiday, so we'll be implementing this by May 2. No? These are the challenging dates. May 2, kag ang magasunod sini amuning May 6 na this is Monday. Sa data, ang all data sina ang unconsolidated before nga iya data sang LTFRB almost 400. But since last year, nag-implement na ang LPTRP and then na-suspended, ang iban sini naging unfunctional na ang mga units kag wala man matagaan ni isang extended nilang PA. Sa subong I think daw mga 200 na lang na sila bilin, but ang awarded naton is 1,782, and then may almost 600 ka modernized nga jeep, and the transport co-op nag-promise nga there will be no stranded sa aton nga mga terminals, no. Amo na gani nga sige gid ang aton nga engagement ini sa ila kag amo ning mga worries namon, no, diri sa Iloilo City Traffic Management Unit, because we don't want to repeat sang history nga natabo last June 12 sang pag-implement naton. That is why nga gina-remind raman ang LTFRB nga ready sila nga maghatag sang show cause just in case ining masulit kag mabayulit gyapon sang aton mga transport ko. Ang aton nga loading and unloading areas, no, kinahanglan pag-inis ang more additional support, no, because kinahanglan naton ining nga mabudgetan pa, no. Ang inang nakita ninyo dira sa aton nga downtown nga ginpauna naton ining sa Jimbasa, Snart kag Bonifacio Drive, ini ang intensyon naton dira kay because amo inang unahon naton nga daw pioneering nga dapat ma-follow ang designated nga loading and unloading areas. Kung mabudgetan na together with the budget sa DPWH, ma-reject na kita, and 850 identified loading and unloading mabutangan na naton ini sang aton sa mga parking signs kag sa mga pavement marking. So it will be a staggered basis ini kag maybe pag makumpleto na ini 100%. Enforcement operation team na kami. May ako yung may duwa, no? This is to complement sa enforcement operation nga pagaymo ni LTFRB kag ang enforcement arms ang DOTR amo ni ang LTO. No, so we'll be joining this operation kag they have identified areas kung din sila maposisyon. May duwa kita ka inspection team, no, na
patigayon sini. And they will not be announcing kung din sila mag-position but they already identified. Aha, Bombo Cham na batian sa mga kabombo naton si Retired Colonel Oldarico Garbanzo. Sa tiyak naman niya bahin, nagpromesa diri si Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga magabulig din sila sa mga drivers nga ma-displace, mapakash assistance man at the same time sa livelihood program nga pwede ma-offer sa ila for sustainability. Kagati isa gihapon, pisar abi na ma-display sila Bombo Cham, niara sila gihapon source of income. Pamatian tabalaan kabasin diri sa nga pagpahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa nga itong interview. Ang mga drivers nga hindi nakabiyahe, pangitaan tagid pagi nga biligan natin. And we are ready to help them. As cash assistance, livelihood? We have livelihood, cash assistance, livelihood training para nga mangita sila kung iba nilang obra, pero cash assistance, kag iban pa. So, di na yung answer mahal ng pondo? Either sa aton fondo ting aton nga livelihood training, sige na yan. Ang cash assistance, may araman kitang assistance nga ginata. Yes, and city government. Bombo Cham na batian sa mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Pila ang cash assistance? Wala naman di Bombo Cham nakahatag sang specific amount si Mayor Jerry Treñas diri, pero kalabanan diri nga mga cash assistance is 5 to 10,000. Inisya mo, pero magamba ka assistance, temporary lang. Pero kung magamba ka livelihood naman iya, amo lang dumambal na ito permanent somehow nga solusyon or bulog halin sa may Iloilo City Government. Alright. Ini si Bombo Angel at Chilgertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat kay Bombo Angel Tan. Sa sininga matinion, siguro makita nyo na kay daw halos makabigta ka, if you agree with me, 85% nag-unfold. Nagpamulak, amat-amat na nga nagabuka sa iya siningalo ka ba, ang clear picture kung ano ang Public Utility Vehicle Modernization Program. Klaro man sa aton sini nga mga kabumbo nga ang gobyerno sa pangkabilugan hindi preparado. Kay kung preparado lang sila, waay na sang mga salangisag, waay na sang extension, so on and so forth. Waay na sang sailuho naman ang pizza, nga amo sini kay kuno hatagan siyan sang mga wala pa makakonsolidate. Kung madumduman nyo pa sadto sa aton sini nga mga kabombo sa mga gintalakay manaton diri pagdiskusyon naton regarding sa Public Utility Vehicle Modernization Program, kung mapakonsolidate ka pilang imo sini nga balayran, linibo. No? May mga ginasukot sila nga 40, 50, 60, tub-tub 80,000 pesos. Anay kay isang ulihi kay pililion lang man kag ilisipon lang man ang makasarang nga magpakigbahin or magupod sa kooperatiba kay kalabanan sa mga drivers nga nagapamiyembro sa mga toda-toda nga ni sila operator, sila man driver, kay amuning ila sining ang plangitanan. Pipilaman lang di ang may negosyo, the so-called negosyo, damo sa unit, pang-hire siya da sa driver, porsintuanay lang sila or kung ano man dira iyang plastada, boundary or whatsoever. Ang iban hindi iya makasarang, nagpangduwa-duwa, hindi lang nga magpangduwa-duwa, luyag man kung tani kay nagadiga ang gobyerno nga muni dapat mamoderno na kita, may amo sini, may amo santo, ugaling kay ang mga drivers. Ining mga kauturan naton nga mga isang kahig, isang tuka, kung hindi makadrive, waay man sang income, ano sila? Di nila kuhaon ang
pang-adlaw-adlaw sini nila para sa ila sini nga pamilya, hilabi pa kung may mga estudyante sila. Oh, di ba? So lang tawa ba lang nagakalinabo subong sa aton sini nga mga kabumbo. Hambalon lang tayo sang gobyerno nga ti ayudahan lang namon ang mga driver nga hindi ma-consolidate, ang ma-displace nga mga driver. Pero anong ayuda nyo? Pila? Why man sang klaro nga may gimpresentar? Oh? Sa aton sino magtagpalamati, di ba? Oh. Ano pagid? Sa implementation sang Local Public Transport Route Plan, hindi man niya malipod, nga gindali-dali, partikularmente kung ang ginaistoryahan naton syudad sang Iloilo. Gindali-dali nila pasar. Kita mo, si Konsehal Doron naghambal gani nga, I'm sorry. Nangayon siya sang pasaylo, kay Iho di Carbon, grabe yang pinitin siya sa mga commuter. Sang nagpinalagpat, ang aton nga mga opisyales sa pagpatuman sang Local Public Transport Route Plan. Tilang tawan nyo bla subong, enhance na kuno ni. Enhance na kuno di. Enhance ang katunto nyo eh. Ti may mga temporary suspension sang LPTRP kaya amo sini amo sadto. But silingon nagapakita lamang nga hindi preparado. Just for the sake nga may tukuron nga kooperatiba, may LPTRP para nga makahulag kag makaloan ang mga kooperatiba sang minilyon nga bilis sang kada unit sining mga minibus. Gindali-dali kay may ginateleskopyo nga komisyon. Amo sinayang matutuod sining istorya. Ti karon kay may mga minibus na hindi man gali iya makasapar sang numero sang mga commuter. Ti anong ginimo nila? Hambal sang LTP ang Land Transportation Franchising Regulatory Board. Hatagan anay naton no sang Provisional Authority ang mga traditional jeepneys kag pwede pa kamo makabiyahe pwede pa Ti kay gagrinutok lang mo. Hindi manggali ka ubos ang sinamo ining mga modernized jeepney ining mga minibus ni sa pag-cater sa mga pasahero. Now may mga minibus na kuno nagainabot ng iban. Istorya naman kita partes trapiko sa pagsunod sa mga pagsulundan sa mga ordinansa. Before pa man sa kay retired Colonel Oldarico Garbanzos sang si Mr. Jack Kunlo pa ang pungko dira. Anong plastada sini Manuao? Namangkot kita anong latest update, may mga pagtsikyaranay na sila kuno, may markings na sa pavement para butangan sa mga yellow boxes. The yellow boxes will serve as the loading and unloading area, pero di punggol jutayan lang bla. No? Anong ginahimo sang mga halo kag mga huros-huros nga driver? Sang mga minibus? Why sila yan nagapangilala sang mga loading and unloading area niya? With your respect man sa Iloilo City Traffic Management Unit, naibaluan man naton nga may mga proseso na, pero 2022 panikon hindi ako magsala na pasar ang local public transport route plan kag ginaasumir ko nga lakip na dira ang pagplastar sa mga loading and unloading. 2 years after, pila pa lang kahilo box ang napintahan nyo? My goodness. Amo pa lang na. Dira pa lang kita iya sa mga kung sa ano pa, mga faktor kung nga iya nga
palpak ining Public Utility Vehicle Modernization Program kung istoryahan ta palang iya sa bahin sang gobyerno, kung sa bahin sang kooperatiba, batian nyo man sa mga gimpang plastar naton diri nga mga issues nga ginatalakay isang mga public affairs program sang Bomboradyo. Anong nagakalinabo? May mga issue nga kuot, pira, tiba. Kuoton nila ang pira para tiba-tiba sila. While naintindihan naton nga dapat mayara gid man sang modernization sa mga public service naton diriya sa pungsod, sa aton sini nga pungsod, kiti naga-move forward kita mo. Pero ti inang maplastar man kung tani bala sa aton sini nga mga kabumbo, hindi kay hambalan nga ang ma-displace buligan ti pila bulig. Una bes, pila kabilog ang na-displace, pila ang bululigan, pila ang ibulig, ano ang ibulig. Hindi iya nga siling iya nga pareho sa city government, no? Nga mahambal nga ti may mga financial assistance, livelihood program. Hindi. Dapat iya lakip na ini within sa Public Utility Vehicle Modernization Program nga programa sang national government ara na kuntani dira nga naga lakip or kabahin. Ug aling kiti why ni nila ya makita. Why ni nila ya makita? Ang ila lang sina diri iya sa aton sini makabumbon teleskopyo nila ila komisyon. Nga makakwarta sila in every unit nga mautang sang isa ka kooperatiba kay ting ginalon sa bangko mo nan kung sino to nga hirudes to, ang mga iho di kang garo nila to nga nagpatigayon, ti kunti may komisyon sila. Ang iban nga ro, basidugang pa na sa plabuton sila nga 2025 eleksyon. So, gasto. Tiyan mo na. Ang mapait nga kamatuoran, maayo man tani nga madamo sang programa ang aton sini nga gobyerno. Pero kalabanan, hindi man tanan pero kalabanan sa mga programa sa aton sini nga gobyerno anti-poor. Sino lamang ang makasarangaw nga mangutang? Sino lamang ang makasarang sang tag 2.5, 2.6 million nga balor sang isa ka unit sang minibus. And then suddenly, may magwa nga information nga may mga company man gali, no? Diri sa pungsod Pilipinas, owned sang Pinoy nga sarang iya nga maka fabricate sang kung ano man ang gina-require sa Public Utility Vehicle Modernization Program nga hitsura sang isa ka salakyan nga naga-range from 700,000 pesos to 1 million pesos. Tikutani before pa man gin-explore na ini or na-explore na ina para iya nga may pilian bala ang tao, particularmente ang mga drivers and operators nga hindi iya makasarang sa nga magpa-consolidate nga mabayad sang 80,000 pesos, 60,000 pesos, so on and so forth. Maayo lang niyang iban nga lapit sa luwag kag nakaganar dire kay di nami niya sa lakyan niya. Pero tiyang iban iya nga amo ning nang-insource ang ila sini nga palangabuyan, subong adlaw matakop na madula na maano sila manganga. Ti pangitaan nyo to ang mga komisyoner. When I say komisyoner, ang mga tawo nga nagpadihot, nagduso, bisan alang-alang, bisan lagdos, bisan tiko, para iya nga sila ang makaganar kag mabato nilang ila komisyon sa malipot nga pulong para sila nga makakwarta. Bisan damo pa iya ang magsuffer ukon madulaan sang palangabuyan ukon magutman.
29 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. 53 Congressman na buboyto pa sini pasigurado kung masaylo partido kuno. Magadepende pa ini kuno sa mangin desisyon sang mga kopdanan kag subong man ni 4th District Congressman Ferginil Beron. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Oras naton 29 minutos na kaligad sa taknang launa. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 28 to May 4, 2024. Ang Mayo 3 amo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang akon all-powerful love ay igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa some consecutive months, ang grasa sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Mayo 3, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Bini Band is set to rock your evenings sa 2 ka oras kag 30 minutos nga rock presentation sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Mayo 4, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sa ang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 5, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga taganiya kita sang grasya nga aton maintindihan nga ang mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Ang El Nino, ang natural nga nagakatabo sa bilog nga kalibutan, sa diin may eksperyensyahan ang pagtaas ng temperatura. May yara man inisang dala nga ulan, apang tuman kagamay, kag malaka gid lamang kung ipaanggid sa malawig nga tiyempo sang tag-ilinit kag drought season. Nagatuga inisang problema sa patubig sa mga talamnan, kag kahalitan sa mga pananom, bangod sa tuman nga init sang panahon.
Bangod sa kakulang sang patubig, mas mabatyagan ang pagnubo sang ani sa mga tanom nga nagakinahanglan sang ulan ukon tubig. Sa sini nga mga lugar, ginaengganyo ang mga mangunguma nga magtanom sa mga alternatibo nga produkto kaangay sang mais, upland rice, utan o kon legumes. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagaproblema kagid bala kung paano makasupot sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga andan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351-4512. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto,
halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo na isodto sa Yapon, kapunin mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade, si 53 Congressman Raul Buboy Tupas. Way pasang desisyon kung mag-saylo bala inisang partido kag ginahulat pa man ang desisyon sa iya sini mga kopdanan kag iya sini nga mga kagrupo no? Just like sa kay 4th District Representative Virginil Beron kung bala mag-saylo kag mag-change sila sang ila sini iyang partido. Check ta si Bombo Lindsay Lin sa report. Please come in. Hindi pa mapatod, Bombot Champi, Iloilo 5th District Representative Raul Buboy Tupas kung magapabilin siya sa Nationalista Party o kung magasaylo siya sa partido pareha sa 2025 elections. Matandaan nga una na dari sa aton nga ginapahayag dari ni Representative Tupas nga di pa posible nga iya padalaganan among pagkaalkalde sa Banwa sang Sara kag pwede man nga di magina vice-gobernador or magapadalagan as vice governor diri sa probinsya sang Iloilo. Sa pagpakikangot naton kay Congressman Tupas, iyagin pahayag nga makonsultaan ay siya sa mga alkalde, mga party leaders, sabi kag syempre kay 4th District Representative Virginil Beron nga amo ang head sang Nationalista Party sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Sunod diri sa iya, mayara sa mga partido gani Bombot Sam nga naga-imbitar man sa iya nga ti maupod abi sa ibang nga partido apang ti hindi man dali-dali nga makasaylo ini siya bangod nga kinahanglan nga makakuha man sang desisyon sa kabilugan gid nga mga kapartido niya. Subong pahayag diri niya sa tion nga ti ma-desisyonan niya gid man abi Bombot Sam nga mag-transfer gid man siya sang partido, syempre bilang respeto, malisensya gid sa anay. Pati ang maathag man lang dari subong, dugang pa dari ni Congressman Tupas nga kaalyado man niya sang administrasyon ang Nationalista Party kag ti pamatuod dari among pagsuporta sang partido sang nagapadalagan pa lang si Ferdinand Marcos Jr. bilang presidente nagligad yang mga tinuig sang 2022. Bombot Sam ginako man dari sa natungdan nga may ara man sa nagahagad sa iya or naga-invite abi sa iya nga mag-upod sa Partido Federal ng Pilipinas or sa PFP nga moya ang party ni President Ferdinand Marcos Jr. Panti hindi ini formal nga imbitasyon sa iya. Hulaton niya lang anay if in case nga may aragin man sang formal invitation sa iya kay bisan siya ganino nagakitaay man sila ni Congressman Sandro Marcos nga among anak ni President Marcos sa Kongreso pero tido wala pa gid naka-invite man sa iya ang anak niya sang presidente. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Iloilo 5th District Representative Raul Buboy Tupas. As of now, ari ko sa NP for the past few elections, makonsulta pa kami
kaupod sa mga mayors, mga party leaders diri sa Northern Iloilo, kag ang head sa province kay Congressman Perch Beron. In fact, nag-initial namang kusturya sa iya, ano gibala plano ta, ano ang direksyon sa partido, kay may mga ga-invite man sa amon. So istoryahan pa na namon, pero kami hindi man kami basta-basta ka-transfer kung hindi pa ka-decide ang kabilugan. That's why there is a Northern Iloilo intact di kami. Intact kami di, if ever, kung ano gin man ang decision, solid man ang maging decision diri. Kag if ever gid man mag-transfer, malisensya pa kami. Wala mapasalamat kay nakapasilong man kami for the past few elections. Pero one thing is clear, ang administration has always considered our district as an ally. Dugay na, di ba? Sa gadlagan pa lang si President Bongbong Marcos nagabayaw na kami dire. Nagabayaw na. So do wala man rason nga kontrahon kami or makonsider nga sa piyak kami nga partido because part of the administration group amon subong partido. Pero may invitation sila. Hindi pa man formal, may mga ginapalakwan na lang. So kay hulaton na namon sa Congress, kay imagine pupud man namon si Congressman Sandro, tiga gyanay man kami kapitanay. Wala man siya ganun nakapalampot pa. Kay ang ara iya nga may ara gid nga subong sa Congress ang lakas. Amo ng partido ni Speaker Martin Romualdez. Si Board Binkia is a member of Lakas. Lakas na siya, dugay na mga I think 6 months ago pa or more. Nabatian Bombot Sam ang pahayag ni Iloilo 5th District Representative Raul Buboy Tupa. So hindi naton masaling kung magapabilin gid man siya sa Nationalista Party or basta ingati mainganyo man siya abi Bombot Sam no sa iban nga mga partido, especially no sa Partido Federal ng Pilipinas nga among party sa aton nga presidente President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pero ti ang sa Nationalista Party ang chairman kabilugan nga chairman amoya si Senator Cynthia Villar samtang diri sa probinsya sa Iloilo, amo naman sa Iloilo 4th District Representative Ferjanil Beron Bombot Sam. All right. So bantayan tani kung may mga movement total kung si Congressman Buboy pambalon why man niya nagakaulugan nga hindi sila mag-upod sa PFP or sa partido sang administrasyon kontra sila kay tiambagan ni Kong Buboy siya ever since kami na din nagbayaw sa kay President Bongbong Marcos, no? Pero tiyan mo na bla sa politika why gid sang permanente sining abyan migo upod interest lang diri ang permanente. Santiki gani ka tinampungulay ito opisyal bombolens di bla basta ano lang hagan lang sa papolitika kag balaan ta man nga kung diin to ang Mayo didto muna yung name of the game kung politika aton sini nga pagaistoryahan kung din Mayo didto sila ulupod tanan kung didto sila makapasilong kung sino Mayo magbubod to kung ano pa dira na amagon sang mga politiko bubulinsi. No, amogid Bombot Sam, syempre kung sa diin to yang may dako nga bulig man sa ilayang local or sa ilayang lugar, ti didto man sila Bombot Sam. By the way, Bombolins, nakapagwa na sang statement si Gov Toto regarding sa statement man ni Mayor Jerry Treñas nga mapasaka siya sang kaso batok sa provincial communications Affairs Office sa personnel or head kay grabe ko nung pag ganin tawag ang pag-criticize ko ni sang nasambitan sining empleyado sa provincial capital do naggalapaw na gid sa gantangan sang alkalde sang syudad Bumbulinse.
Oo, amo gani Bombot Sam, no? Pero as of now, wala pa nakapagwaya sa statement si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. may kang tanan sa saning desisyon sa aton ng alkalde Iloilo City Mayor Jared Ranias sa pagpasaka, no? Desidido magpasaka sang kaso ang aton ng alkalde sa head sang Public Information and Community Affairs Office o kon PICAO nga si Mr. Jose Nerio Lujan. Sa Subong, actually, Bombot Sam, wala pa sa statement si Governor Defensor kay out of town ini siya sa Subong. Pero tido may initial information kita nga doon nakaistoryahanay sila ni Iloilo City Mayor Jared Ranias. So makahatag kita karon update once na maka-feedback na si Governor Defensor sa aton kung ano ba lang ginistoryahan nila no ni Mayor Jared Ranias, Bombot Sam. Provincial Information's Community Affairs. Yes, I see. Okay. So ang PICAO gali hindi nga PCAO, may ara nga PI, PICAO gid gali. Yes, I see. Oo. Sige, may ara man sa statement nga pagwaabi ginbuyan si Mr. Jose Nerio Lujan, Bombo Lens. After sa to Bombot Sam nga pagwa man niya nga statement no sa iyang Facebook page nga nagapangayo man gani no sang pasaylo sa kay Mayor Treñas, Bombot Sam kag nagbalos man to no si Mayor Treñas sa aton man nga pakigaangot sa Bombo News team si iya nga desidido siya nga magpasaka gid sang kaso, Bombot Sam kag balya pa to enough is enough. Wala na nakabalos pa nor wala na naka-response pa si Mr. Jose Nerio Lujan sa sining nanging pahayag yan ni Iloilo City Mayor Jared Ranias, Bombot Sam. Ginpakigangutan man siya na ton nga ti maka-interview kita sa iya pero nagpamalibad na ini kay pagwa naman siya sa statement niya through sa iya yung Facebook account, Bombot Sam. I see. Sige, tigin na respitar man nato na kung ano mga indesisyon dira ni Mr. Nerio Lujan. Pero sa ngalan sa patas nga waragwag nagtingwa kita kita nga mag reach out man sa iya kung gusto niya nga maghatag man sa statement, Bombo Lins. Yes, Bombot Sam. All right. It is si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid da Bombo Lindsay Bade sa imo siniiya nga follow-up report. Sa aton sini nga mga kabombo, musna. Muna hambal nila bala nga tanan nga bagay pwede. Basta hindi lang illegal. Kag tandaan nga tanan nga bagay lakip na ang pasensya may limitasyon. Sa aton sini nga mga kabumbuti ang mali mayor, enough is enough. Pero kung si Mr. Nerio Lujan pa sa iya sini nga Facebook post, sini nga kabahin lang naman na sa kinamatarong ko bilang isa iya ka taxpayer nga palamangkutanon. Ugali kiti may mga nakitaan ang aton sini nga alkalde ngati bilang isa iya ka abogado man nakita niya nga nagalapas na gid sa iya man sini iya nga gantangan kag daw sobra naman sa paglantaw iya sa alkalde. That is why nga nakambal siya ngati enough is enough, no? Isa ton sini nga mga kabumbo kung ano man ang ginistoryahan sa alkalde kag sa gobernador. Siguro sa mga masunod naton nga pagpangalagad sarang naton ina may baluan kung ipagkigbahin man yan ni Gov Toto kung anong naistoryahan nila ni Mayor Jerry Treñas. 52 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Check ko naman this time balita ni Bombo Marisol Binyas. Sa probinsya kita sa Gyapon, Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. magadraft kuno sa executive order para ipatuman ang pila ka mga practical adjustment bangod sa tuman nga kainit nga tiyempo. Sol, sa report please come in. Nagaplano na diri Bombot Sam si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga magabalay sang bago-abing executive order para obrahon nga pagsulundan sang pagmanage man sang tuman kainit subong nga tiyempo. Sa interview sang Bombo Radio kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., ginatumod sang gobernador nga dapat may mga pila ka pagsulundan abi nga ginatuman kon magkaproblema gid man sa tiyempo kaangay sini nga magpabutyag abi sang tuman kalamig kon tuman kainit nga tiyempo diri man sa may bahin sang probinsya sang Iloilo.
Suno sa iya nga bangod abi sa na-eksperyensyahan naton nga tuman ka init sa diin sang damlag lang naka-record gani isang 46 degrees Celsius nga temperatura sa Iloilo. Pinaka-maximum nga nabatyagan kag ginapananaw pagid diri nga posible masulit pagid ini Bombocham sa mga palaabuton nga inadlaw sang Mayo sa diin wala naganubo no kag indi magnubo sa 40 degrees Celsius ang temperatura abi diri sa may Iloilo base man ina sa agin diskusyonan sang gapon sang nagdihon sa meeting diri sa ang Provincial Disaster Risk and Management Council. Kaupod man si Governor Tuto Defensor. So suno sa iya nga dapat may ara ang ginapatuman abi nga pila ka mga practical adjustment to specify ang gin-label yesterday niya diri nga behavioral adjustment abi sa mga mamumugon sa pila ka mga activities abi nga patigayon man sa subong nga mainit iya nga ang tiyempo sa diin nagplano ini gani nga mag-draft iya sang executive order kaangay sang pagpalintulad niya diri bala sang ginobra niya sa COVID-19 days para malikawan ang posible abi epekto sang tuman ka init sa lawas man o sa health abi sang tawugid. So nagatag diri siya sang pila ka mga suhestyon sa mga mamumugon, pila ka mga sa mga pumuluyo gid overall nga mag-adaptar sang practical behavior para mahagan-hagan iyang epekto sang tuman ka init nga tiyempo. Sa diin ginhatagan niya diri ka example nga kun magtipon-tipon o kun may patigayonon abi nga pagtipon-tipon or pila ka mga aktibidades sa gwa abi nga wala sang mga atop bali gin suggest niya diri nga dapat hindi magdihon sang o kun magpatigayon sang sining mga activities around 9 a.m. to 5 p.m. or to 3 p.m. gid gani kay dira gid na experiencean or na-observe niya man ang pagtagiti sang init iya kag luwas diri Bombocham gin suggest man diri ni Governor Defensor nga kon may mga pila gid man ka mga activities nga ipatuman iya sa muna nga mga oras dapat ang area is well ventilated kag at the same time gin suggest niya man diri ang pagsuksok iya sang komportable nga mga bayo abi sa mga ulubrahan man sang pila ka mamumugon kag likawan ang pagsuksok sang pila ka mga madamol nga bayo nga tinagatuga gid sang ginot man sa ginaobrahan sini kag sa palibot man diri Bombocham. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Ninyo well of course two things, tubig kag init. Kung sa init the pag-asa we just brief that it can minimum of 40 degrees ang heat index this May towards June and it can be 46 sang kahapon I think it was a maximum of 46 so that can happen so mga adjustments at behavioral adjustments for sang COVID-19 subong we will draft that advisory at the executive board nga halimbawa likawan taanay ang public events public and social events and activities from 9 to 5 in the afternoon. Honest lang kung ang venue mo well ventilated ka, hindi siya mainit, kag hindi delikado nga itong mga kasimanwa. Likawan taanay ang exposure sa init kag sa adlaw. Honest lang kung nagpapakadto ka sa obra. Hindi na kita mag-require sa mga dubli nga bayo. Base sa opisina, we have to adjust. Sa aton mga events, diyan na kita mag-event alas 3 ng hapon sa Filipiniana, that's dangerous na. Muna ang mga practical adjustments that you want to suggest to our people. Nabatian diri ang kabahin sang aton nga interview Bombocham kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Kay ti kung maghamba ka nga uniform nga daan Bombo Sol, may inner shirt ginaya mo. Exactly Bombocham amo na gani kon mahimo. Bisan ano lang na, bisan ginatawag sinabla, bisan sando lang na, pero ti kung magdubli ka sa bayo mo, medyo mapatsagan mo na gid ang kapaang-paang. Roger, on that Bombocham, amo na gani ginasuggest diri ni Governor Tuto bala nga ikaangay sang pila ka mga behavioral adjustment man sang COVID-19, magpatuman man sang pila ka mga adjustment abi sa subong ang pila ka mga opisina o kun mga pila ni bala ka mga ulubrahan sa bahin man sang ida sini nga mga mamumugon para maka-adjust man abi sa sitwasyon subong, especially nga nagabatsag kita diri sang tuman kakainit Bombocham ka. So sano kuno na? Sano ipatuman ni Gov? Ginabalay pa lang Bombocham, ginaplanuhan nga obrahan sang executive order. All right. Sige.
Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat kid Bombo Marisol Binyas ti mga muamo ni nga nagatagi ti init. Ang hambal sa iban sinya nami iya mag swimming Bombo Cham, nami mag kanto sa mga baybay sa mga resort. Sa aton sini nga mga kabumbo ti pagabot mo galing Bombo Mel, init magyapon, di ba? Sa aton sini matagpalamati. Pero dahil lang yun kay may hatag lang ko nga information, grabe ko nung traffic in man sa may area dira sang Capitol area sa Tubang dira. So to bumper still mate ko nung gwa niya sini. Now, a while ago niya ang video footage agin padala diri sa Bombo Radio basi kon mabatyagan siguro basi kon nag nang tawag sinabala do init break kundi ako magsala, no? I'm sorry ang mga traffic enforcer naton, pero basi kon subong nakabalik sila nga matamat naman nga na manage ining traffic pero heads up lang sa mga kabumbo naton area sa may Capitol dira, no, sa Tubang sa kilid ang mga taytay naton palapos to, no, grabe ko no ang pagpugok sang dalagan sang trapiko. So kung mapaiway ka wanay nga makabiyahe kang makaagi dira sa mo sinang area, mas mayo para nga hindi na madugangan ang pagpugok sang dalagan sang trapiko. Naghinagaray ng mga mag-abyan ng mga NBA players. Ang una nga nagpahuway ang Golden State Warriors, ti hambal sa kilala ko, si Stephen Curry, na una na ito yung bumumil sa Boracay. Ang sunod nga na sweep, una nga na sweep, among Phoenix Suns, Kevin Durant, tinang gano'n na sao? Ara na to sila, pero may gintiksan niya, ang Malia Bron, lika na Boracay. Lika na, Boracay na kami ni Steph. Pagkatapos ang hampang, pagkapirdigin sang Lakers, nabasahan ni LeBron ang text ng iya nga mga body. Ting reply ni Bron, bawa sa kani kailis, nya, sunod ako dyan, tol. Dito sila makiritanay. Ini-rebound sanda. Sa Boracay gimas na mga panulaw, tiking text ni ni Kevin, sa kay Bron, amalya, Bron, lika na, Boracay lang kami ni Steph. Sunod ako dyan, tol. Sino nga Steph ni? Steph Curry, gano'n, no? Alang-alang Steph Tubid, kiti, duty, pa yung sumong. Doon nagnigan ka mula, doon dito, marisahalin. Anyway, pa-yuhom talang na, no? Sa aton sining nga mga kabumbo, pero ang mga fans ng Lakers to medyo mapait-pait gid sumong ang ila siniiyang sitwasyon. As a matter of fact, ang inasang naga-BNN, naga-monitor ako sampang, gatsir ako ya sa Lakers, Bumbo Umel, sang nagligad sini may nadlaw, nag-cheer man ako sa Phoenix Suns. Sa sunod, kung may kursunada ako nga team, hindi lang ko mag-cheer. Okay, ang ginatsiran ko kakabirdi. Isa pa ka-team nga gusto ko man nga ginatsiran ang Milwaukee Bucks. Kay ti ara na si Damian Lillard mo. Galing kay do alang-alang man subong kapalaran do madiskaril man sila. Kay out si Giannis Antetokounmpo kag si Damian Lillard, out sila kay do may injury sila bala. Maria kagusip po, paano na lang nakaroon? Sa aton sini matag palamati nga daan, 3-1 na to sila, kay puwerte man to ang pagkarakasa sang bataon nga si Tyrese Haliburton. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ang 2024 NBA playoffs, kung manutisyaran nyo, ang mga naga pangibabaw, ang mga naga pakitang gilas kumbaga amo ning mga bataon nga players, just like Anthony Edwards. Pila pa lang si Anthony Edwards, 22 anyos. Sa aton sini mga kabumbo, pakita talabla sila Bumbo Mel, kay may pasa ko na si mo. Kagina ko lang ni na
siplatan man mo. Pakita ta sa mga kabumbo naton. Araw. Si Anthony Edwards, may anggid-anggid na siya nga daw statistics nga na-accomplish siya kasubong sa kay Michael Jordan, no? Sa 4th season, no? Dahil lang taon ko di sakon sini nga talamdan diri banwa, no? Won first playoff series sa 4th season si Michael Jordan sa nag-umpisa pa lang. Si Anthony Edwards won first playoff series in 4th season man. Oh, pero na notisyara namon yan ni Bumbudune lain nga kun why ni buhok si Anthony Edwards. Do maduwa-duwa ka. Do makambag ka nga hindi ya si Jimmy Butler ang long lost son ni Michael Jordan kundi si Anthony Edwards. Anyway, sa aton sini mga kabumbo balantayan no? Mga bataon, Tyrese Haliburton, Jalen Bronson, si Anthony Edwards, mo naman ni ang kumbaga mangin panibag-o sini nga itsura sang National Basketball Association. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Isbomot siya Blanco Vergabilin sa imo. Sang manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 28 to May 4, 2024. Ang Mayo 3 amo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga akon all-powerful love ay igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa some consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart, among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa Latolda sa Mayo 3, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Bini Band is set to rock your evening sa 2 ka oras kag 30 minutos nga rock presentation sa concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa Mayo 4, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pang iban ay igaparafol sa mga suki sa ang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 5, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga taganiya kita sang grasya nga aton maintindihan nga ang mga setbacks sa kabuhi are meant to strengthen our faith, not to weaken it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Padayon nga gina-eksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi.
Magkinot sang tubig, indi paguyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kun indi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kun maubos ang tubig sa mga dam o kun suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anay ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kun kaisa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Nagaproblema ka man wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman ka init nga tiyempo? Paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kun ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag. Nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtob duha ka semana. Gani kung nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga chikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sang salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio
Bombo! Hindi man malain ang magloan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Good afternoon, Gid. Yari na ang kahapon lamang program. This is Tita Regine. Welcome sa last day para sa bulan sang Abril, April 30th, 2024. Was we welcome the month of May. Hello, May. Katahom gali, no? By the way, sa akong nga background. Bulak nga pula-pula kag baloyet. Violet. Bougainvillea. Kung mga bata pa, bonggabilya, no? Bahaw kaampay giniya sa mga amuning mga bulak. Bougainvillea ang tama ka init, kastingki nga init. Good afternoon sa inyo. I hope sa sari nga hapon medyo cool down ka mo dira. Ito ko namin ilang gid, no? I experience nga ina, nagkatukos puno sang kahoy, nagtangla-tangla, may bunga ang Indian mangoes. Kag nagkaon ako sa Indian mangoes. Tapos ang huyop-huyop ang hangin, nagsulod na ko, kay midala na nga init. But anyway, this afternoon, mainit man sa gihapon yung mga istorya ang ato nga igadulong para sa inyo. Kag I hope kamo dira ha, would also be inspired nga magpadala naman sa inyo mga istorya para diri sa kahapon lamang program. So email that ang inyong mga story sa bombo_iloilo@bomboradio.info o kung gisunat ninyo ina, then ipadala na sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na nga ito nga ambahanon para sa inyo tanan. This is from Lindy Katikista. Ano nga break ang luyag nyo? Ako break from heat. So let's listen to this song, Break by Lindy Katikista. Welcome sa KLP. Teka lang, wait lang muna. Sobra ka nang umiiksena sa buhay ko. Pwede bang time out muna? Parang napapagod na ako sa'yo. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay,
makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa bang habang buhay, kakayanin ko to. Break, break, break na muna tayo. Ayoko manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Pag-isipan na muna kung ikaw ay babalikan. Mawala ka man kahit kailan, ikaw pa rin ay nariyan. Break, break, break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Oh, oh. Break, break, break na muna tayo. Ayoko manggulo ka sa buhay ko. Break, break, break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko na. Iniisip ko kasi gusto ko na magbago. Break! Pwede break anay sa init. Bisan isa lang kadlaw, nung bukid bilang ulan, no? Bundak-bundak. Ay, nako. Who knows? Nothing is impossible with Him above, di ba? It is now 21 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine. Ang atong nga first story requested, basahon for today, April 30. And this is from Aquarius Girls, ang 1st District. Dear Tita Regine. Tita Regine, bago mo inibasahon ang akong nga sulat, mahatag anay ako sang maayad-ayad gid nga hapon dira sa staff sa Bombo Radyo, ilaminigid sa imo tita. Ako gali si Aquarius Girls ang 1st District of Iloilo. Gusto ko man nga ipadala ang akong nga kasaysayan sa imo nga program nga hasta nagakabuhi ako diri sa kalibutan, hindi ko gid ini malipatan, Tita Reg. Sa una, diri kami nag-estar sa sulod ka barangay. O galing, hindi si tatay kag nanay makasagod sa mga sapat kay damo ang mga pamalay. So nagambal si tatay kay nanay nga didto kami masaylo sa lupa ni tatay sa uma. Kay didto makasagod sila sa mga kasapatan. Kag nagpaobra dayon si tatay kabalay, nga hindi man tama kadako. Kag ini nahuman sa kawayan kag nipa. Kag pagkatapos sila obra kabalay sa uma, nagsaylo kami dayon didto. Kag dira na, nagsugod sa pagpanagod si tatay, sang manok, pato, pabo, kag kandi. Kag dari sa uma, malinong, kag presko ang hangin, kag malamig na tubig, na halin sa tuburan ang amon ginainom, Tita Regine. Wait, dari lang gid. Ito ko namin, imagine no, tuburan. Kag pagusto pagid si tatay kag nanay, makatanom-tanom ka mga ulutanon sa uma, yampot, aka namin no. Kag gingastuhan gid ni tatay, halin sa spring water, hasta sa balay, ang tubig nagailig, kag wala ini untat ang iya pagtubod, kay halin inigid sa tuburan. Kay may host ini halin sa tuburan, hasta diri sa balay, Tita Regine. I hope until now, umupo na gihapon. Vay, init-initaan sa buong. Diri sa uma, halin sang pagsaylo namon diri, malinong. Kag wala sang problema ang amon pangabuhi. Bisan panguma lang, obra ni tatay kag nanay. Makakaon man kami sang 3 ka beses, kag mapaeskwela naman kami nga 3, Tita Regine. 3 kami nga mag-utod,
puro babae. Kag diri sa uma, damo man ang pamalay, ugaling, kay layo anay. Kay kung sa diin ng imo uma, dira ka magpatindog ka imo balay. Ang balay sang utod ni tatay, ang distansya, mga 100 meters. Kay bale, isa kami diri ka sityo. Ugaling, ang iban nga pamalay, hindi man kitaon. Kay may bakulod, hindi mo makita. Pero ang amo niya, bale, 4 ka balay ang nagalaktawanay, kag puro ina, mga utod ni tatay, ang tag-iya. May kuryente man kami diri sa uma, kay ang kuryente namon sa balay namon sa barangay, gin pa-extension na ni tatay, pakadto sa uma, kay mga 300 meters ang layo, halin sa barangay, halin sa uma. So ang balay namon sa barangay, wala man ni tatay ginguba, kay hindi luyag si nanay. Pero wala man ginatulugan, ginakadtuan lang ni nanay kun hapon. Kag ginapasiga ang suga, kag ginapatay lang ni nanay kun aga. Tita Regine, sang tuig 2013, diri nagsugod ang problema sa balay namon. Kitanan kami, may halob. Halob, no? I was trying to understand, kasi ang halob dira sa inyo, lagob diri sa amon, is that it? Ari bala. Sa balay namon, kitanan kami may halob. Sa kun indi, sa batiis, sa hita, o kun butkon. Okay? Sa amugid man naguro, no? Lagob. So sa Miyerkules, sina nga adlaw, tapos panyaga, nagsulod ako sa kwarto ko, kag nagtulog. Pagmata ko sa hapon, nagpaligo ako. Pagkatapos ko paligo, nagsulod ako sa kwarto ko, kaging kuha ang tualya, kay mailis ako. Tapos nakita ko, nga nagapula ang dughan ko, kag hasta sa kinatawo ko, kag nagapalanamol ini ang piya ko nga lawas, kag hasta na ini sa tiil ko ang halog. Pero wala man ako magpanugid kay nanay, kay nahuya man ako magpatanaw kay nanay sa kinatawo ko. Di ang piya ko nga lawas, halog na. Pagkaaga, ang piya ko nga guya, naghalog na. Kag nakita ni nanay, kag nagpamangkot, kung naanyo ang guya ko. Kag ginabalan ko si nanay, nga naigo lang ako kahapon, dira sa aton nga tab. Di pagtapos ko ligo, sige, doon naligo, no? Siguro it's not igo. Kundi nga naligo lang ako kahapon, dira sa aton tab. So pagtapos ko ligo, amo na ini, nga nahalob ang piya ko nga lawas. Tita Regine, gindala ako ni nanay sa hospital, kagin admit gid ako. Kagin pamangkot ako ka doktor kung ano ang sakit ko. Tigin sapat ko ang doktor, ang piha ko nga lawas nahalob, kag nagapalanamol. Gin laboratory man nila ako, pero wala ti makita man sila, kay clear man ang result. Sang isa na ako kasemana sa hospital, hindi ko na mahulag ang bilog ko nga lawas. Kag nabatyagan ko, nga nagadako, ang piyak ko nga kinatawo. So nagahibi si nanay, kay ang bulong nga ginareseta ka doktor, wala man ti alibyo sa lawas ko, kag hindi ako makapamuhin, kag hindi ako makapangihi. Gin catheter nila ako, kay hindi na makahulag ang bilog ko nga lawas. Maayo lang, kay nagado si Rhea sa akon sa hospital, kag nakita niya ako nga hindi na makahulag ang bilog ko nga lawas. Kag ginambalan niya si nanay. Ambal niya, basi ginalitan ta na ka mga tao, hindi naton makita. Kag ginambalan ni Rhea si nanay, nga nay, o nga may kilala ta na, no, nga maayo nga manugbulong. Kay siya ang nagbulong si ni kay Rhea man, nga ginhalitan man ta na ka white lady sadto. So ginupdan ni Rhea si tatay, dala ang bayo ko sa manugbulong, kag pag-abot nila didto, ginambalan ni Rhea ang manugbulong nga sa hospital ang pakaisa na. So ginhatag ni Rhea ang bayo, kag iya ini ginluyahan, ginambalan si tatay nga ipagwa na ako sa hospital. Kay kun hindi, basi kuhaon nila. Kay ang ginatindugan sang balay, hambal niya, ang ginatindugan sang balay mo, kampo ina dira. Sa mga mapintas nga tao nga hindi mo ina makita, sang asawa kag mga bata mo. So ginabalanta na ni Rhea nga, tani, maubrahan mo gid ang pakaisa ko.
Ang tanan-tanan nga gingista ko dira sa papel, kinahanglan makumpleto mo dayon para maobra ko dayon. Kag pagkaayo ka bata mo, halinon mo ang balay mo para wala nasang mahalitan pa sa pamilya mo. Tita Regine, mapati ka o kung hindi, sa sulod sang 3 ka adlaw, halin sang pag-obra ka manugbulong sa akon, nahulag ko ang lawas ko, kag nakapangihi ako, kag amat-amat nga nadula ang halog kag habok kalawas ko. Maayo gid klase nga manugbulong, kay sa sulod sang isa ka semana, nagbalik sa normal ang lawas ko. Nadula ang itom kag habok ka kinatawo ko. Kag dako gid ang pasalamat ko, kay kun wala ang manugbulong, kay kun sa hospital lang siguro ako, napatay na ako. Napatay na guro ako kung wala ang manugbulong. Siya manini ang nagbulong sa pakaisa ko, nga ginhalitan ka amigo niya, kay iya ini ginbulagan ang iya amigo. So isa ka tuig nga wala siya makahambal. Ang pakaisa ko, pero subong, nakahambal na siya. Kay ginbulong tana, kag damo ang iya nga ginayo diri sa lugar namon. Nagapangduyan, nagapanghilot, kay nagaobra man tana ka mga lumon sa balay, kag palangga tana namon diri sa lugar namon. Kay damo tana ginayo diri sa amon nga lugar. So iya balay ara dira sa Atubang, Barangay Chapel, ka Barangay Dagaay, Tubungan Iloilo, kag magpamangkot lang dira ka mo pag abot mo sa Barangay Dagaay kung sa diin ang balay sini, no. Di ka na paglulawagon iya ngalan. Kaya wala man ina dira gahalin kung wala sang ginakaduan nga ginabulong. Tita Regine, balaan ko nga bisan ano pa kalawig ang sulat, balaan ko nga hindi gid ikaw makapuyan sini sa pagbasa. Kag kung may kulang, dugangan mo lang, kag kung may sobra, buhinan mo lang, tita. Ang sulat ko nga ini may kasugpon pa, pasensya ka lang kay tinagkurog ang akon kamot. So pasensya tita ha sa akon sulat kay nagahibi ako magsulat sini. Kag nagakurog, kag nagapalaminhod ang akong kamot. Mabudlay diri sa lugar namon kay wala signal ang cellphone diri. So may kasugpon pa ini ang akong sulat. Sa liwat, Aquarius Girl sa 1st District of Iloilo. Madamo gid nga salamat. Well, there are things sometimes nga nagkakatabo sa ato, no, that science cannot explain. But we are happy nga sa imong nga bahin, nag-ayo ikaw. So imagine, just 3 days after, nga nagsugod ka sang iya nga pag-take sa mga bulong nga iya nga ginahambal, nga imuhimuon or imuimno, nag-ayo ikaw, no? When in fact, dira sa sulod sa hospital, do hindi mabalaan kung ano gid ang imong nga sakit. Well, anyway, siguro ang iba nila mga interested man, you have heard kundi ito nga lugar. Basi mamangkot ka mo. So ginlawag ta na lang ang lugar, but not the name. Anyway, thank you so much. We're happy nga ti sa amo to nga episode sa nga challenge o kung dako nga struggle para sa imo, you were able to conquer it. And I know maka-Diyos ikaw, kag makapala pangamuyo man ikaw. And so that's why, no, nga ti ginbless ikaw. Nga imong health would be restored. And salamat sa imo sa pag-share sa ni diri sa amon, Aquarius Girl sa 1st District of Iloilo. Alas 2:32 ang ating nga oras. Up next is another story coming from from senior citizen of 3rd District. Sa pagbalik na sa kahapon lamang program, kaupo din yo si Tita Richie. Timo nga maagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Nag-umpisa na ang El Nino phenomenon. Kag bandabo inisang epekto ilabi na sa palibot kaangay na lang sang pagbago sang kalidad sang tubig. Pagkapatay sa mga isda bangod sa pagbago sang kalidad sang tubig kag pagtaas sang posibilidad nga magka-red tide. Mas gamay ang isda ang mahimo mahulik bangod posible nga mag-migrate ang mga ini bangod sa pag-init sang tubig kag pagnubo sang tubig sa mga dam nga mahimo mangin rason sang pagnubo sang supply sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame.
Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig gagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit Story is from senior citizen of 3rd District. Dearest Tita Regine. Another letter to be shared this afternoon. Peace be yours, Tita Regine. I am senior citizen of 3rd District of Iloilo. Ang bago nimo nga suki sa KLP. Ang ako ni share parte ini sa amon anak. Bugtong ini siya kag isa ka lalaki. Tama kung gid ini kapalangga, kag halos ang tanan niya nga ginapangayo, ubos ko gid dinahatag. Bisan budlay pa sa akon, ginatingwaan ko gid ina. I am working in one of the private hospitals in the city of Iloilo before. So isa ka adlaw, nagpa-city kami kay salary namon. So nagpa-mall kami. Samtang nagalibot-libot kami, nakita niya ang toy, do jeepney bala Tita Reg nga may control. Abal niya, gusto ko gidyadad. Stisiling ko, dali lang. Mag-check ako anay sa ATM machine kung nakasulod na akong sweldo. So ginbilin ko siya anay sa sales boy kag mag-check pero wala pa gid kasulod. May kwarta ako pero kulang sa price ng toy. So samtang nga gina-construct sa nagabantay ang toy. So sige man interview nila kay Nana. Muna nang name sang anak ko. I hope I got it right ha. Nana, hindi nato. NAH2 abi. So din si daddy mo ga work. Mangkot sang isa sa ospital sa Batya. Ti, kung mo bata ang asawa ko, pwede buligan ni daddy mo? Huwag, hambalon ko tana. So, sang matapos na fix ang toy, hambal ko sa ilahala. Huwag pagid bala kasulod sweldo ko, dali lang ha. May niece ako nga sales clerk na assign sa mga bayo sa mga bata. Ni, ay, may extra money ikaw dyan. Kulang ang kwarta ko, ibayad sa toy ni Nana. So, pwede mo ako mapahulam? Hambal ko. Maayo man, gintagaan niya ako, kaginbayad ko dayon. Kag nagdiretso kami kay mami niya sa hospital. Siling ko, inumplete na lang amon bilin nga kwarta, makaabot lang kami sa hospital, wala na problema. So maayo man Tita Reg, pag abot namon sa hospital, ara na ang sweldo. Kung maninda man ako tita, ginadala ko gid na siya. One time, sa sulod ka tiyenda, sige lang akong lakat, wala nagali siya nagasunod. Ara gid ako sa baligyaan sang asin, gindulong kaisa namon kasuki isa akon. Halos kilala kami sa mga tao sa sulod sang tiyenda. Kadto naman kita sa iya nga pag-eskwela. When he was 3.5 years old, ginpa-enroll namon siya sa isa ka kinder school, malapit lang sa amon. Very excited kami ni Neni, si Mrs. Kubali, Tita Reg. So ginbaklan ko bago nga sapatos, knapsack, kag uniform ang bata. So kung wala ako duty sa hospital, very happy gid ako sina magdulong sa iya sa school. I was elected as PTA president sa ilang klase. During sa andang United Nations, siya ang ginpili ni ma'am nga candidate sa Mr. UN sa kinder. Damo sila nga mga candidates sa iban nga mga schools. Nasadyahan gid ako Tita Reg, kay kung sa iya attire, nanamian gid ako sina mag-create, kay nagapanahi ako. Ha. Tatay na tatay ha. So naga-enjoy man ako mag-solicit kag magpangampanya. Natapos ang canvassing, naging first runner-up lang kami. Ang pares niya, classmate man niya, nga si Thea Marie. So biligay lang kami para sa float, kag super happy gid ako maglantaw sa ila sa ibabaw sang float. Kada tuig, sa ilang section siya, or sa ilang section, siya gid permi ang ginakuha sang teacher nga mag-escort sa Miss UN.
Nanamian gid ako Tita Reg, basta ginahimo nga entry ang bata ko sa school. Entry? So bisan medyo magasto, gina-try ko gid na nga makope ang balayran. Kung isipon lang Tita Reg, damo gid ang na-share ko sa school. Makapila gid siya naging entry sa Mr. UN. Okay? Ang iban nga years, escort lang siya sa ila section. Pero ang sa entry, iya nga bunggahanay, 4 times gid Tita Reg. Sang kinder 1, grade 2, grade 5, ka grade 7. Dawa ay kuman ginabali ina, basta makita ko lang siya nga nag-entra sa mga activities kasubong sina kag naga-participate. Sang high school na siya Tita Reg, halos kada tuig, basta maka-attend lang ako sa ilang PTA meeting kag election of officers, sigurado ako gid sina ang presidente. Sa grade 11 and 12 na sila, modular ang ginagamit due to COVID-19 pandemic. Abaw, may mga subjects sila nga gusto ko gid. Ako, takon, Tita Reg, nag-answer sa nanamian ko mga subjects. Kita mo lang gid. Kabin pa akong mga essay type, paborito ko gid na. So may subject sila nga entrepreneurship, English, values, guidance, kag mga topics about COVID-19 pandemic. Nanamian gid takon karan mag-explain. Pero antes ko na ipasa, gina-discuss ko anay sa iya Tita Reg para madali niya ma-absorb ang lessons. Ti ko ng iba niya nga mga subjects like math, Filipino, physics, kag PE, kag iban pagid nga mga solving problems, mahina gid ako karan dyan Tita Reg. Kuon ko kana, ikaw timo karabala di takon karakamaan. Tiya mo gidran akong weakness Tita Reg. Mag-submit gani ako tita ka module sa maestra na. Ginabantayan gid ni ma'am na ang iyang mga answers. Tiyambal ni ma'am na siling na, "Sir, kanami balas ang penmanship sang anak mo. Sino sina gasulat? Ikaw?" Ti honest man ako kay ma'am Balkuod ma'am. Ginabuligan ko tana kasulat. Grabe, nga daddy. Anyway, may mga gradings nga dalatana sa honor roll. Di pag uli nambal na, "Dad, honor roll ako." To hindi man ako magpati, pero nakita ko ang mga grade sa report card, 90 plus gid man grade na. Ang mga subjects nga akong ginatun-an, amo gid ang nakabawi sa mga grades niya. Ikaw gali yang may grades, Why takon to grades nga line of 8, puro line of 9. Survived man Tita Reg sa senior high, kag subong second year college siya, taking up BS in Marine Engineering. Medyo ginapamper ko with man ini siya. Halin sang kinder, hasta subong nga college na siya, ako gid sina ang gaasikaso sa mga needs niya sa school. Mga meetings sa school, bisan isa ka bes, why gid ta naka-attend si Nene, si Mrs. Muna, medyo matamad gawa, kag sarig lang kanamon. Ang tanan niya nga mga needs, very extravagant pa, Tita Reg. Maayo man kay nag-retire na ako, maayos na amon balay. Mamonitor ko na ang mga relabhan namon, kag mahipid na amon balay. Kabudlay, kung isa lang imo anak, do hindi mo gusto mabudlayan. Kaya mo gid na akon ugali Tita Reg. Gusto ko mahipid kag matinlo ang sulod sang balay. Bisan sa amo gani nga office, sang ara pa ako, everyday cleaner gid ako sina. May supply man kami sina, pero nagadala pa ako sina iya sang inuglimpyo ko sa CR. Di medyo malawig na ini Tita Reg, kinabulos-bulos ko lang ang pagsulat kag pagpanahi. Importante, naga-enjoy ako sa akon nga daily routine. Enjoy life lang to the fullest, kag maging mabinuligon lang sa kapwa. Makasimba lang ako kada Domingo, kag maka-rosary every night. Happiness na ina para sa akon. More stories will follow soon.
So thank you gid Tita Reg. Hasta lang anay diri, do medyo natuyo ako. Here's my real name, pero hindi nila pagbasaha sa kahanginan. Ang tagbasakop, senior citizen sang 3rd District of Iloilo. Ang cute sa imo, senior citizen, ang iba niya ang mga nanay, no? Ang inatawag ang mga stage mothers. Pero this time, ikaw, gidya, no? Ikaw, gidya, nga prokurar sang tanan. Kumbaga, may joke nga term kami dira. Nuestra, kung babae, nuestra senyora di patigayon. Di ikaw ano man? Basta. Senyor, di patigayon, ikaw. Kaka-honest man sa imo, no? Nga ako on sa teachers ng imo nga bata. Oo, ako gid man na nagsulat. Ti happy ka gid, sir, sa imo nga grade nga nakuha. Ay maan, but I'm sure ang ibang dira siguro makarelate man, especially those na mga may unika iha or may ara man nga uniko iho, ti siguro amugid man na, no? But see to it man ngang imo nga bata can stand by his own, can be by his own. Kung wala ikaw or wala si misis mo, nga makayanan niya man, no? Nga mag-handle sa mga situations, ilabi na gid, later on, manginhamtong na siya. Nga kabay man siya, magdala sang pangabuhi sa uli. Of course, with you around, life is easier, but manami man, nga ti siya mismo makahibalugid kung paano magpangatubang sang ginatawag kapag pangabuhi. Anyway, ara ka man nga nag-train sa iya, hindi lang papasubrahi ang pagpamper sa iya. Medyo i-allow man siya, no, nga mga budlay every once in a while. Anyway, thank you so much gid sa imo, senior citizen sang 3rd District of Iloilo. Now, I'd like to proceed to our next story. And this is from Lola Amparing. Basi Ilusio, nagid ako ni Lola. Masobra na isa ka bulan. Wala ako ka basa sa iya nga sulat. Wala pa gid man April 11, gali siya nag-birthday. Anyway, here's one coming from Lola Amparing. Magandang hapon sa inyong lahat, sa mga maukod ng mga listeners, letter senders, mga staff sa Bombo Radio, sa imo Tita Regine, at sa family. Mahal kong Tita Regine, luyag ko i-share sa imo karon ang natuhoy sa pinagharapan o pinagtiisan na pamangkin kong lalaki noong araw na aking pinaaral hanggang makatapos sa pag-aaral. Nasugid ko naman sa inyo sadto ang kaya ko sa kahirapan para lang makatapos. Dito sa bandang huli, nagtagumpay man at hindi niya man nakalimutan ang aking pagtitiis at lahat na gusto niya, akin man nasunod. Sa Dutita, sila nga magpamilya ara sa Olonga po nag-estar, kag didto sila nag-eskwela. Ang tatay niya, isa ka supervisor sa isa ka talatapan sa Saudi Arabia. Mahal ang sweldo niya, kaya ti mataas ang pwesto, kag nakakita sa madamo nga kwarta. Ang nanay naman niya, bunsong kapatid ko, agot ko nga utod. Baw pala madyong. Sa bandang huli, nadula ang natipon nga kwarta kay ti lahat na bisyo like sabong, pula puti, kasino, babae, alak, lahat na bisyo ginintrahan. Kag permi ko nga magamo ang ilang panibalay kay ti panay gastos at may babae at isang anak ang tatay sa Sipalay, lugar ng bayaw ko. Gani, nagbulagay gid sila, kag ang Magiloy, nagkadto diri, nagpauli sa amon nga bayaw. Naluoy ako, kagalin sadto ako na ang nagpa-eskwela sa akon nga hinablos. Tita, may extraordinary nga intelligence o talent, gani, ginpa-eskwela ko siya sa nursing. Tita Regine, summer vacation, pag-abot nila, gani pagbukas ng klase, kuntani, second year high school na siya, pero hindi ma-enroll, kay tiway nadala ang report card o kunang iyang transfer card, sang naging first year siya sa Olonga po. Baw tita, nagpakidlooy gid ako sa guidance counselor, kaya sa principal. Ngambal ko,
ipa-enroll ko lang temporarily. Tub-tub nga makaabot ang report card niya kag transfer card. Hamba ko sa guidance counselor nga nagatulog gid ang luha ako nga siling ko very good material na siya kay tama kaalam. Siguro tita, way nadugayan or siguro mga less than 2 months or 2 weeks nag-abot man ang report card kag ang transfer card. Kag so nadayon no nga na-enroll siya permanently sa second year high school. Buhi kay mo tita, naging member sa dancing troupe, naging Filipino declaimer, singer, adjutant siya sa PMT, orator, kag halos lahat ng mga extracurricular activities iya na intrahan. Pero niya na top ang examinations. So way labot nga may talent, baw mapisan pa nga mag-tuon kada gabi, tug-tug magtugang gabi. Titita pagtapos niya sa high school, damo siya mga ribbons, pero wala siya nadala sa honor roll. Kaya 3 years lang siya sa high school, sa amon school. So, or sa school. So, kainahanglan balaan, 4 years ang stay. Kaya ang 1 year o first year niya, dito siya sa Olongapo. Pero ginatagan lang siya sa sari-sari nga mga ribbons sa tanan nga mga accomplishments niya sa school. Tita nagkuha siya ng entrance exam sa West Visayas State University kag nakapasar siya. So nag-graduate siya sa nursing. Dito siya sa Manila nag-review kag ang mga classmates niya diri lang sa Iloilo. So pagkatapos ng review, may nabaton ako nga Certificate of Recognition and Appreciation galing sa Review School sa Manila. Kay balan mo, nag-top notcher siya. So, nagkuha siya sa board exam, kag nakapasar man siya. While waiting, nga wala pa siya obra, nag-store manager siya sa isa ka fast food chain dito sa Alabang. Nabudlayan siya kuno kay itong gabi na akong magtulog. So, nag-silo naman sa isa ka department. Samtang nga nag-process sa mga requirements para makalakat sa Amerika. Nadumduman ko tita, nga nagpangayo siya sa akon sa 5,000, pero 4,000 lang ang akon nga napadala, kay para kuno igasto niya sa iyang mga papeles. So Tita Regine, naglakat na siya pa Amerika, kag manami, umaayos ang pwesto niya bilang assistant director ng hospital, kag mahal ang sweldo niya, kag may sariling office siya at paperworks. Why siya nag-duty as nurse? Madugay man ang trabaho niya dito, pero may masama o malungkot na nangyari nang mag-change gender na siya. Tita Regine, malungkot at di mabuti ang mga bulong-bulungan o chismisan ang aking mga narinig tungkol sa kanya. Sa tong past visit niya sa ako, nambal niya, Auntie, damo kamanda mga hinablos. So, naglakat, smiling, pero sa pamatsag ko, medyo sad siya, malungkot. Habal niya, lilipat siya sa Newton, kag aalis na sa Dallas, Texas. Tapos hambal niya, mapahuway ko na siya. Tiina ang wala ko nahibaluan. May chismis, nga may sakit ko na siya. Tibala mo tita, no? Kadamo nga mga gays ang mga friends niya. Kag basi resulta man sa nagpa-change gender siya. Tita, why na ako sa nabato nga allowance ng siningabulan? Pero hindi bali tita, bisan wala allowance, kung wala lang siya sakit. Kag ayos lang ang health niya. Tita, may close now with my taus-pusong regards, kisses and prayers. Tita, ginapilit ko gid nga magsulat, bisan malabo ang akon nga paningin sa mga luha nga nagailig sa akon nga mga mata. Basi kapoy ka na sa pagbasa para nga mabawasan man ang sakit ng loob ko. So, loving kisses to all. May God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. Kag Tita Regine, may PS atin-atin ng kuno ni. Sige Okay. Sige. Aha. Di ko na lang yung pagbabasahod ng atin-atin na lang. Pero may ara siya diri. Nga ba, poem entitled Pagtitiwala. Walang tao sa mundo na perfecto. Kung minsan tayo ay makasala,
Kaya kailangan pagtiwala sa Poong May Kapal. Pinapatawad tayo kung makasala tayo. So ugaliin natin ang pagtitiwala sa mahal na Diyos natin, magdasal at humingi ng kapatawaran. Darating ang araw at grasya na iyong makamtan. Huwag kang manalig sa bulong-bulungan. Isipin palagi ang tama o mabuting gawa. Taong di naniniwala o nagtitiwala sa Poong May Kapal, walang maaabot na kasiyahan o kaunlaran. Pagsisisi palagi sa hulihan. Makinig at tuparin ang mga mabubuting payo ng mga matatanda. Huwag gawin ang ugaling laban sa Poong May Kapal. Ang palaging pagtitiwala sa mahal na Diyos, lahat na kasiyahan at kaunlaran madadatnan. Taong mayabang, mapagmataas, kung mahulog, malakas ang lagapak. Ngunit ang kabaitan, mahina ang lagapak, kaya huwag gumawa ng laban sa mahal na Diyos. Kung sakali sa ibabaw ang tao laban sa mahal na Diyos, ang ginawa, walang mabuti o kaligayahan na makamtan. Again, Lola Amparing, thank you so much, Gid, for this something that you shared with us. And yes, we are praying, kung tani, okay lang, Gid, ang imong hinablos, whatever it is that he is going through right now, kabay, no, nga ma-survive niya and ma-overcome niya. And he can just go back sa iyang normal living as before. So, salamat, Gid. Oras naton, impunto 3:00. Mga kabombo, sa inyo naman ng mga stories nila. I'm excited and looking forward nga mabato na ina. So, paligdalang, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Kung ginsulat, ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang inyong paborito ng mga dramas, Tuyang, Ermitaña, Provincial Jail, and Dear Diary. Barikay kita tomorrow. Thank you so much for your presence and for your stories. Sa gihapon, iningin nyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. Good afternoon and God bless.